Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos of tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Komfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el a konvensé mi ora mi no hasi. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasi e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo boa. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause i. Ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Kenia ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT, croissant, busca u. Tara cu webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT, croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta ke conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku nobenta i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Un felis merdia pa tur hende awe djabièrnè dia 22 di sèptèmber. Un bia mas bon bini den e notisiero di Enfoke. Awe fin di siman tur hende preparando pa asina kisas hopi ta sosegá òf hasi nan kosnan personal huntu ku nan famia etsetera etsetera. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho si bo a kome kaba mi kier a bisa bo mesora ku Red Fish ta habrí awo. E ta keda na Orange Plaza. Orange Plaza bo ta haya Red Fish i nan ta habrí for di diesonor i mei di mainta te ku dies or di anochi ku un bon mochi di champou, un bon piská hent'é hasá den bo tayó, un bon filet piská, e kalkó krioyo, e kabaron den garlic sauce, tur esaki na Red Fish. Dos ocho sero, 66, 66. Aroneis Food Express ta keda den Lifen. Bo por pasa un rato buska bo kuminda Awor pa djesun sinkuenta kaba bo dilanti loke bo pidi nan ta pone den e baki, den e box i bo ta bai kuné i bai sabori'é unda ku bo kier. Esei ta na Aruneis Food Express den Lifen. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá i su sandwichnan bo ta haya den combo tambe na Wendy's. Kowloon Restaurant ta restaurant chines esun mas popular na Aruba. Nan ta warda bo na e momentonan aki pa bo pasa un rato anto saboriá un di e Un nasi goreng special of un mixed fried rice of tambe un steak a la parrilla, un calco a la parrilla, un chicken a la parrilla, un binti trinta cu ta un mix di carni den un garlic sauce pica, un dos sero tres cu tambe ta un galiña pechi galiña den e mesun garlic sauce pica hopi gusta of tambe un dos sero shete cu ta un mix di seafood tambe den un saus sabroso. Tur esey bo ta haye awor aki na Kowloon Restaurant. 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Coral Plaza, number di telefon dos ochenta diesinku diesinku. Awe nan tin pa bo. Ademas ku na momento ku bo bai kome bo ta haya bo sopi di dia, esei ta outomátiko, i Bo por kis entre e balchi of e galiña stobá. Balchi of galiña stobá, un dje dos tayon ei bo por pidi, pero e menu di seafood tambe ta completo. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta cu Subway. Nan tin wrap, nan tin e sop y nan tin e salad pa bo na Subway. Pasa bishita nan. Café Marilí, cumindanan crioyo, cumindanan rubiano, net pa nort di e retonde di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri seis ora be tardi pa bo bin come hopi dushi mesa riba e pier aya na Marina Pirata. Bin come dushi, bin come na Marina Pirata 585 71 50 t'e number di telefon di Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Esey ta Aruba su loteria y nan ta awe ta un dia cu bo por hunga bo Mini Mega Plus, premio ta 380 mil florin. 380 mil florin. Anto e loto 5 pa mañan ta pará na 600 mil florin. Loto di dia awe ta 52 mil florin. I kòrda riba Instacash ku ta un wega ku bo ta hunga na bo rebendedor i machine mes ta saka e ganadó mesora. Meskos tambe bo tin e Multi X ku bo ta hung'é riba bo katochi i Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan asta sinku biaha ora bo gana. Tene bo bina Marichi Printing, nan ta nan tin e shirtnan ku bo ta buskando, e nan tin e kantidat di shirt ku bo ke, e size ku bo ke i e kolor ku bo ke. Esei ta na Marichi Printing. Marichi Printing ta warda riba bo. Pasa bishita nan un rato i laga nan print òf bòrda e shirtnan pa bo i ku loke bo kier ariba dje. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri shete ora i mei. Nan ta un lugá ku for di mainta kaba bo ta un bon kòfi amor perfekto, bo desayuno sabroso. Awor mèrdia nan tin un lunch. Ke men pasa bishitá Eden Garden, tremendo servisio, un lugá agradabel pa bo sinta, pa bo kòmbersá ku hende i asta tin un sekshon privá ku bo por tene bo reunionnan di trabou i nan ta sirbi bo einan tambe bo kòfi. Hardcore Fitness Center. Ta keda na Cero Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Awel, pasa serka nos un rato na Hardcore. Bin hasi ehersisio na Hardcore Fitness Center. Nos tin ekipo, nos tin personal pa guia bo tambe den e training aki. Sha Wilson Moore Sha Wilson Moore ta bende bo e tentnan ku bo tin mester pa bo auto. Esei ta Sha Wilson Moore. Nos ta tent glas di auto. Nos por kita tent bieu, pone tent nobo. Tambe na Sha Wilson Moore. Si abo ta interesá na Sha Wilson Moore, Nan ta tent glas di oficina y tambe adultonan mayor ta haya extra descuento na Sha Wilson Moore. Kòrda nos tin seat cover tambe pa bisti riba asiento di bo outo. Bingo Aruba, djadomingo awor tin hopi plaka den wega. Hopi plaka mes pasobra nan ta selebrando i nan ta bai rifa tambe un flat screen TV di 65 inch djadomingo awor, sinku or di atardi Bingo Aruba ta kuminsá i nos ta invitá bo pa kumpra bo teken di Bingo Aruba pa bo tambe partisipá den e weganan di bingo. Dies wega i dies ganadó garantisá. Asta ta bai tin full card, dos full card ta bai tin, un di progresivo di 5750 helu si bo yena bo karchi den tantu yamada ku nan hasi durante e wega di bingo Aruba. Asina ta, wak bo buska bo teken di bingo pa asina bo tambe ta den wega djadumingu awo ku Bingo Aruba. Aruba tambe mi keda korda bo riba Serbes Balashi Tapa Kora ta nos serbes nashonal saboria bo serbes Balashi saboria bo chel tapa blou baha tur e kalor ku bo tin den bo kurpa Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta esei ta e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles Pringles e potato chips tambe korda riba bateria Duracell e bateria mas usa rònt mundo unda ku bo yega den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center ta kaminda pa bo kumpra bo suplemento. Awe ta un dia grandi. Awe nan ta selebrá 34 aña di eksistensia. Anto bo tin ku yega purá na Gianni's Nutrition Center pasobra na Gianni's awe nan tin 20% riba henter e lugá, tende? Laga e sirena ronka. Woo! Wel, ya bo sa. Ah, henter Gianni's Nutrition Center ta selebrá 34 aña i henter e lugá Ta na 20% riba suplemento, vitamina y proteina. Probecha awe, bay Gianni's Nutrition Center y probecha di descuento di 20% riba tur loke nan tin eyden. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio Akreditá ku normanan internashonal 583 14 15 i bin hasi bo tèstnan di sanger serka nos. Wind Creek Crystal i Seaport Casino. Esaki ta e kasino mas bishitá na Aruba. E kasino ku abo tambe tin ku bishitá, Wind Creek Crystal i Seaport Casino. I Aruba, kòrdando bo ariba The Olde Molen, e lugá di ambiente te ku tres or di mardugá den siman te ku sinku or di mardugá den fin di siman. Ambiente, músika, un lugá hopi safe pa bo gosa meimei di turistanan i tambe ku hopi bon kuminda tambe. Hopi bon kuminda mes. Esei ta loke nan tin pa bo. Food Fit i Birkenstock. Food Fit i Birkenstock t'ei pa bo, anto mi kier rekordá bo ku na Food Fit i Birkenstock bo ta haya bo slof, bo sandalia, bo sapato konfortabel pa bo pia. Bo ke kuida bo pia, bo ke kana trankil, awel e ora ei Food Fit i Birkenstock. Schuin tegenover di Citgo Boulevard riba L.G. Smith Boulevard ta warda riba bo i Backstage Salon ta ei pa bo pa bo manicure i bo pedicure. Yega serka nan. Do It Center Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri i Super Do It Center na Shaba. Nan tin tambe un supermerkado den Super Do It Center. For di shete ora i mei kaba nan ta habri pa bo kumsa kumpra bo material di konstrukshon, bo material pa bo karpinteria, bo plywood, bo sheetrock, bo lata, bo biga, bo karetia, bo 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 cement i tambe bo pego, tur esei nos tin pa bo na Do It Center. Yega serka nos, nos tin verf, nos tin kwashi, nos tin power tool, delaste un koko bo tin mester, nos tine pa bo aya na Do It Center. I La Moderna pakus di pueblo, La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba i nan ta warda bo. Dikon? Pasobra na La Moderna bo ta haya paña pa henter famia. Bo ta buskando un flus pa bo mes komo adulto? Bo ta buskando un flus pa bo yu? No ta problema, nos tin nan pa bo. Bo ta buskando sapato Florsheim? Bo ta buskando meya pa bo bisti ku sapato a pa bo bisti ku bo kets? Nos tine pa bo. Bo ta buskando un bermuda? Nos tine pa bo. Bo ta buskando un skinny jeans? Nos tine pa bo. Pasa na La Moderna, e pakus de pueblo di Aruba. Un 25, Esaki ta e number pa bo yama ora bo ta un adulto mayor y bo ke sa unda tin actividad pa bo. Ante ora ei mi ta bisa bo, bo tin cu bay yama un 25, number di adulto mayor, bo ta combersa un rato y mesora nan ta bisa bo tambe ta na unda tin actividad pa e adultonan mayor. Aruba Wing Tun Home Center, Wing Tun Home Center ta e lugar caminda cu abo mester pasa cumpra Tur kos pa bo kushina i tur kos pa bo restaurant. For di momento ku bo ta kuminsá buska. algo pa bo warda bo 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 berdura, bo carninan, cos pa bo corta bo berdura, bo carninan, cos pa bo sirbi bo bo cuminda cu bo ta cushiná, tayo, conchi, weya pa bo cushiná, panchi, tur e conan aki bo ta haye na Wingtun. Sí, pasa un rato, bin mira kico nos tin pa bo. Y na Wingtun tambe nos tin un seccion di muebles masha bunita tambe. Mueblenan tene ki bo ta muebla bo cas completo completo. Seti comedor, seti sala, kashi pa kamber, cama, spiel grandi pa pone den kamber. Tur esaki bo ta haya na unda? Na Wingtun Home Center. Un lugar completo cu Aruba ta gusta bishita y cumpra esaki dje. Pasa bishita nan na Wingtun, nan ta warda ariba bo. Tambe Aruba, mi kier acorda bo ariba Cool Squad. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto na Cool Squad bo ta haya e airconan. Pakico bin ta playa busca airco si na San Nicolas mes bo por haya bo airco cumpra na Cool Squad. Pasa bishita Cool Squad y nan ta cla pa asina abo bai cu bo airco. Nos por deliver pa abo tambe, no ta problema. Candle oil, candle oil, e miho azeta, e boter kòrá, tapa preto, miho azeta rònt mundu pa motor di boto, motor di outo, pa transmission, pa hydraulic oil, etc. Etc. Kumpra bo azeta di candle oil, boter kòrá, tapa preto. Tambe Clean Wheels ta limpia bo auto lag'é luluis luluis, kon por laga nobo, limpi i nobo. Esei ta Clean Wheels, saka sienta, laba sienta, laba tapijt. Pafó tambe, dal un bon polish. Si bo lusnan di auto ta dof, nos ta sak'é koló pa bo. Tur esei ta parti di e servisio. Si bo ta buska katochi pa kumpra, no ta problema pasobra Big Wheel Lottery, kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, Ta eiden bo mester drenta i kubra bo numbernan paso bo gana, bo ta kobra sigur kumprando katochi di dos, tres, kuater sifra ku Big Wheel Lottery. Ecotec, e servisio ku abo mester di bakinan di sushi pa bo kas i pa bo negoshi ta di Ecotec. Bishita Ecotec. Ecotec ta warda ariba bo. Taco Bell, Taco Bell ta buscando, bo ta buscando bo taco awe fin di siman? Bo ta buscando e fast food di mas barata na Aruba? Cu un dushi taco, un dushi burrito, un dushi quesadilla, un soft taco, un hard taco, un chalupa, etc. Awel yega na un dje Taco Bellnan na Santa Cruz bo ta haye cu su drive thru y restaurant. Patras di corte na Kinikini Building cu e restaurant. Ariba Sasaki cu su drive thru y su restaurant. Yega serka nos na Taco Bell i nos t'ei ku e kumindanan sabroso pa bo. Alto kar ta kaminda ku bo por kumpra bo outo di koriente, ayó na gasolin, ayó na kambiament di zet di outo. Tur e konan ei ta tras di lomba na momento ku bo yega Alto Kar, anto kumpra un di e SUVnan di Koriente 100% eléktriko. Bin kumpr'é. Bo mester un vèn di karga eléktriko? Nos tin e bou pa bo. Tremendo preis, hopi deskuento i nos ta bende tambe taira, nos ta bende bateria. Tur esei ta parti di e servisio ku nos tin pa bo aya na Altucar. Yega serka nos. I Kampion Self Service ta warda bo. Kampion tin e piská kòrá di plato. E tin pa bo E dorau mahi-mahi, e mahi-mahi, e dorau. E tin pa bo, mi sa si tin mulato ainda. I tin pa bo tambe chicheibi den su sako. Bai purá, bai kampion, bai buska bo piská paso ta fin di siman i bo piská mester ta riba mesa awe. No lubidá, no lubidá. I probablemente mañan, mañan lo bai tin poko djampou tambe. Pasobra awe tardi ya tin kontakto kaba ku e boto riba lamá i nan di kume awe tardi, ya nan tin poko champou, awe tardi nan ta drenta lat anochi òf baha di solo na Wafi Rancho. Anto nan tin poko champou, pero mañan mester skòrt'é awe nochi, prepar'é fresko pa mañan mainta bo hay'é na Kampion. Kamen probechá pasobra mañan ta bai tin champou, mañan, skucha no awe, mañan djasabra tin champou, awe tin dorau, nan tin e e e e e chicheibi. E rondo kòrá i tambe algu di mulato. Ke men bai buska di bo awor si bo ke kome piská, bai busk'é. Na dia si bo yo pika temperá pa bo saboriá ki piská. Mainta bo ta heba bo pastechi, kroket, ham and egg, hamburger. Bo ta haya juice, malta i refresko tambe. Tur esei na unda? Na Kampion. Pasa serka nan, nan ta warda ariba bo. Shona laga mi ranka sali ku informashonnan ku nos tin awe pasobra manera ta konosí. Tabata tin un intento di atraco cu a tuma lugar ariba un cas na Tanki Flip 34 A. 24 ora tabata tey, nos a haci un cobertura na e sitio, e dos personanan cu tabata na e cas a enfrenta of a confronta nan mes cu e atracador, ta tin un luchamento, e atracador tabata arma, e ta tin su cara tapa, despues a e mascarada un poco mas pariba den e bocht, E kaminda ku tin pa bou dje trùk di Makambey, bo ta lora e bògt i nan bai direkshon Tanki Leendert, einan ta kaminda ku nan a haya e e e e bivakmuts, esei nan a haya einan. I tambe ta tin agreshon tambe, esaki ta un dje personanan e tambe a haya sla den e luchamento di ku e atrako ako, e atrakador a lòs tiro, e atrakador a lòs tiro. Tambe, te ainda no a pone man riba dje atraco team a presenta na e sitio. Ta tin un dos persona herida, e persona aki, e meneer aki y otro meneer mas cu tabata cune cu a lucha cu e atracador. Nan no a bay cu nada, nan no a logra hiba e placa ni nada. Aparentemente ta cas di un comerciante e ta tambe cu tin un lugar di paña. Esey mi a comprende despues. Pero esaki ta e situacion. Nos a logra un entrevista tambe cu e bocero di polis. E vocero di polis cu Liliana Rasmijn cu a presenta na e sitio, akinan bo ta mira imagennan ora cu nan ta buscando pa e e loke ta e evidencianan cu por tin ainda pasobra den e yerbanan ey e atracador a tira su mascarada ora cu el a sali core. Segun nan ta bisa un persona colo caramel y den e caso aki ta ta bisti cu pañanan scur na su curpa. E no a logra bay cu Kosnan ku ta di e hendenan bibá na e propiedat, pero sí ta tin un forsageo, i den esaki dos hende hòmber a keda heridá ku sla na kabes. Nan no mester a bai hospital pasobra nan personal di ambulans a atendé nan i nan mes na e sitio. Pero Liliana Rasmijn ku ta e bosero di polis suplente ta konta. Ta asina ku pa mas o menos kuater ora i tres sentral di polis ta haya notifikashon ku lo un atrako lo mester a tuma lugá na un kas na Tanki Flip. Ta asina ku ta despachá patruyanan di biaha na e sitio i na unda ku e promé informe ku e promé patruya ku a yega ta bin komprondé for di un dje víktimanan ku un rato promé un hende hòmber abla spañó kolor di kuero kolor bruin dus un tiki karamelachtig i na unda e tabata ful bisti na preto kapushòn i tambe e tabata tin su kara tapá. Ta asina ku e persona aki lo mester tabata tin un arma di kandela i na unda ke el a purba di bai ku e botin ku plaka te ainda nos no por bisa si a bai ku plaka si òf no, e kaso ta bou investigashon, pero si ku dos di e personanan na e kas a bringa ku e e sospechoso i na unda ku asta nos ta papia ku un tiro a los for di e arma. Danki Dios e personanan aki no a haya ningun tiro, ta asina si ku nan a wordo maltratá un poko dor ku nan a bringa persona aki i na unda ku despues di esei e sospechoso a sali na pia i bandoná e sitio. Nos ta tin diferente unidatnan riba kaminda ku nos por bisa ku un rato despues un tiki pariba dje kas a logra haya e bivakmuts i na unda ku nos no sa ainda si e ta relashoná ku e kaso, pero mane boso ta wak polis tékniko tei ki nan kaba i na unda ku nan ta hasiendo nan investigashon huntu ku e tim di atrako tim tambe. Ta papia solamente di un persona, dos persona? Ta papia te awoki di un persona, un sospechoso i dos víktima, dus e dos hende hòmber ku tawata na e kas. Nos por bisa ku e kaso ta bou investigashon awoki, na unda ku ken ku sa algo òf a skucha algo, mira algo, plis yama e tiplijn di polis ku ta uno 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 kuater uno i kòrda ku bo ta keda anónimo. Señora, apesar di e tiro e no a logra, danki Dios e no a logra tòchi un hende. Na unda e tiro aki bai para den e kas? No, e tur kos ta pafó. Pafó. Mane ku bo ta wak kaba ta pafó, na unda ku e parti investigativo, e polisnan di tékniko ta esun ku ta bezig awoki pa saka potrèt i pa sa hasi nan investigashon pa wak i sigui ku e interegashon tambe di parti di atrako team pa por saka afó kiko a pasa. E. e palabranan di Liliana Rasmijn papiando ariba loke ta e asuntu di atraco cu tabata tin. Mientras tanto tin otro informenan tambe y awe toch laga mi rato aki pa mi laga mi laga mi awe felicita tin algun persona cu mi tin cu felicita awe. Awe mi ta felicita señor Tony y Fabiola Dirks. Tony y Fabiola Dirks, fiel oyente. Señor Tony ta un fiel oyente di nos. E ta biba den e, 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 den área di Casi Pueblo na Madiki, kasnan di Madiki. Y señor Tony y Fabiola Dirks ta hasi 35 aña kasá. 35 aña, no ta kualke joke. 35 aña kasá y hopi pabien di su yunan y tambe nieta. Tur ta manda un palabra di pabien na Tony y Fabiola Dirks, 35 aña di aniversario, ma como ta tin un celebracion tambe di famia, algo masha bonita mes y hopi aña mas di matrimonio y hopi felicidad tambe den boso bida hunto cu boso yunan y tambe boso demas famia. Pabien! Na e pareha Tony y Fabiola Dirks cu ta haci 35 aña casa. Tambe awe mi kier a felicita mi kier a felicita tambe awe un happy birthday pa Tasha Tromp. Tasha Tromp felicitacion pa bo y ta bin tambe di Nana, Grego, Liz, Danny, Alisa y Mia y tambe di tur colega di Italo Arubano y Sinners, ke men Sinners Bikers. Asina ta cu hopi pabien awe pa Tasha Tromp y pabien ta bin di Nana, Grego, Liz, Danny, Alisa y Mia y e coleganan di Italo Arubano y Sinners Bikers. Ke men esey ta un pabien pa bo tambe. Tasha Tromp, hopi pabien awe ariba, bo mester bakai basi aña riba un bon dia, riba un djabièrnè. Ke men awe ta dia ku bo despues di trabou, happy hour ta kuminsá na trabou mes ku un bon dos kai serbes bon friu pa bo koleganan saboriá. Ya bo sa. Pabien. Ayera tambe ta tin un konferensia di prensa kaminda ku e Otmar Oduber a bay keha husticia despues cu a como a comende cu a kere tene un conferencia otro siman. Pero den e caso aki, dor cu ayera merdia den enfoke, durante enfoke OM, Ministerio Publico, a los un cayon, anto ariba e asunto di Fito cu boet, cu esaki, cu esaya, y a cuminsa manda citacion tambe pa tratamento di caso Flamingo. Awel shownan. E Otmar un pèrdè pa gana i na e mesun minüt, un par di minüt despues ku OM a lòs su ko, Otmar yama un konferensia di prensa ku karakter di urgensia. Anto el a mustra tambe mesora durante esaki ku e ta bai keha hustisia, duna keho kontra esnan di Landsrecherche i otro kosnan tambe, otro departamentonan di hustisia ku p'e no ta traha korekto n'e momentonan aki. Awèl, pa nos haña un bista kompleto, laga Otmar mes konta kiko ta su doló. Mi no ta negoshá ora bo ta abusá di e pueblo, pasobra esei ta loke bo ta hasiendo, bo ta abusando. I esaki no ta nos outoridatnan lokal. Esaki ta e makamba hulandesnan ku ke demostrá ku tur polítiko ta korupto. Awel aki nan a dal nan pia, nan a dal nan pia duru, nan a dal nan dedo duru. Bo no tin niun prueba, niun prueba. I awe mi ta denunsiá, ma denunsiá nan ofisial, keho kontra Kuerpo Polisial, BCI, e ámtenarnan di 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 Kuerpo Polisial, kontra Landsrecherche, kontra e ámtenar di Landsrecherche ku a traha e rapòrtnan ku awe nan a bisa no a tende, no tin nada di bèrdat na dje. I kontra RST ku a presentá un proseso verbal meskos ku esun di Aruba, RST di Hulanda kaminda nan a bin ku un kantidat di mentira den dje ku nos a desbaratá kompletamente den korte. Ku te dia djawe e fiskal anterior, esun ku a bai ku esun ku ta na Den Haag ya ta sakando su su trui di friu kaba pasobra e ta ni kinan mas, e di ku nos den e bisa hues den korte, ah no mi tin ku bin bèk riba tur loke nos a desbatará desbatará baratá. Di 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 e proces verbal di RST ku nan kier a sera mi bek den kia. Nan kier a mantene mi den kia sera. Desbaraté. No tabatin un ko bèrdat den dje. Anto nan ta skibi ke koi ta vertrouwelijk, bronnan tabata tremendo, mihó hendenan ku nan por a haya pa pa kontradisí Otmar. Nos a desbaraté. Ta basta, shonnan. Ta inhusto, ta unfair. M'a pidi pasobra mi no ta negoshá. Mi no ta negoshá. Esei tabata loke Otmar Oduber a bisa durante konferensia di prensa i ta papia akinan tambe di shete rapòrt ku a wòrdu trahá basá ariba informantenan pero ningun di nan na nòmber ta aparesé i asina nan a forma un case i despues E persiguí Otmar Oduber ku ta bisa ku no tin nada kontra dje i e kaso ta bai wòrdu presentá den korte na kualke momento i m'akomond'é ku asta Ministerio Públiko na promé instante tabata buska un manera pa sètel den sierto forma pasobra no ta tin pia pa para riba dje ariba sierto kosnan ku nan a kere ku lo tabata tin basá ariba informacionnan cu nan a a haya. Pues esaki ta informenan cu aparentemente ta bay duna keho, ma como di contra un agente policial van de Wind cu lo ta esun cu a traha e shete raportnan aki di informantenan cu te awe aparentemente nan nomber no ta parece. Tambe e ta bay entrega keho contra un of mas di e miembronan di Landsrecherche. Ta core nombernan cu mi a tende cu e lo ta bay entrega keho contra nan. Esey tres di nan di Landsrecherche, tres di nan y y mi no sa ken mas. Pero esey ta algun dje informacionnan, algun dje hendenan cu amo a tende cu Otmar Oduber ta bay Entrega keho kontra djele ke men e kos e ta e ta bringando kontra hustisia den momentonan aki relashoná ku e e e kaso di Flamingo ku segun e no tin nada nada pa Ministerio Públiko para ariba dje n'e momentonan aki. Pues ban wak ki ta pasa ora e kaso bin dilanti nos lo tende aparentemente nan kier a settle promé. I awo aparentemente e ya no ta e kaso mas pasobra nan no ke papia, nan di no, hiba e kaso dilanti numa i i nan ta forsando purá pa e kaso bin, pasobra ora bon, bon sa ki ora gobierno ta bai kas i Otmar ke bai kampañá, pues e tin ku bai e ta e ke mester bai hasi loke ta loke Loke por mihó, esei e ke bai hasi, p'esei e ta sigui den politik. Pasobra den politik ta algu ke por hasi hopi bon. Anto esei ta loke, p'esei a disidí ku e ta sigui den politik. Ban wak kiko ta bai pasa. E tin kaso interesante si. Mi ta masha nieuwsgierig, masha kurioso pa wak kiko ta loke ta bai wòrdu presentá. Aisha Esser tambe ta un di e sospechosonan i. E tambe tin ku bai presentá den korte. Mi ta tin komunikashon kuné. El a bisa mi, Ami konsenshi ta limpi i mi ta drumi bon i ami sa ku ami no hasi nada. Ke men, nan ta akus'é tild'é di a haya plaka i a fix kos pa Fito. I nan ta tild'é di a duna hende trabou na Selimar. Ami ta sa ku Aisha, Aisha Esser ta minister pa duna hende trabou na Selimar. Nan ta tild'é òf akus'é òf di a duna trabou asta na su yu mes. Aisha, bo ta tin basta poder si, bo ta bo ta minister bo ta tantu. Tambe tin hendenan tambe, otro sospechosonan ku ta riba payroll ku ot via e ministerio ku Otmar tabata resortá bou di dje i ku tabata e ta hasi el a hasi Evelyn fabor di pone ariba su payroll E ta traha den e ta e ta resortá bou di kon mi splika e ta bou di ministerio di Otmar trahando pa Evelyn supuestamente pero e no ta presentá na trabou. Ke men esaki ta djis algun di e ehèmpelnan ku lo bai wòrdu presentá den korte i ku nos ta bai tende kiko ta bai sosodé den e pou. Ya sa sètel ku Fito kaba bintisingu mil leldo e mester a paga. I e ta kla. Awor mi no sa ken mas, kiko mas por bai sosodé rònt di e asuntu di, rònt di e asuntu di Flamingo, ku ta kaso interesante ku lo bin den korte próksimamente. Esei ta loke ta un dje partinan ku ta bin dilanti. Pa loke ta otro asuntunan tambe ku nos ke trese awe, por ehèmpel, ayera ta tin e konferensia di, of konferensia no, reunion ku porta será. I promé ku mi bai nan shownan, awe ta, awe ta djabièrnè. Ayera nos a tin like and share, awèl awe tambe. Awe tambe nos tin like and share. Anto bai p'e mesora. Bai p'e kuminsá like and share pasobra. e Facebook page paso awe nos tin cups di Trempan ku bintikuater ora, kaha di serbes Balashi, nos tin ticket di Bingo Aruba, nos tin tambe si nos tin tambe mousepad di Trempan, nos tin pa bo ticketnan di Lotto Mini Mega Plus pa awe y Lotto sinku pa mañan. Ticketnan tambe di e ko nos tin vouchernan di Wendy's. Tur esei nos tin awe dos ganadó, dos ganadó ta bai tin pa asina nos drecha bo weekend ku e kahanan di balashi, e cups di trempan, ticket di Bingo Aruba, ticketnan di Lotto, voucher di Wendy's, mousepad di trempan, tur esei nos tin pa bo awe den e Enfoke si bo like and share nos Pagina di noticia di Enfoke awe. Asina ta wak bo bo like en share mesora pa bo ta den wega awe cu e premionan di Enfoke cu 24 ora dot com riba su like en share di Facebook. Facebook, no lubida. Ayera, manera ta conoci, ey treki pa mep Ey, nada un pasa. Gewoon e guy a entrega su mes na DEA, buscando hay un avion na San Andres, Colombia, cu cuachi y piu kilo di coca, pero akinan pa mep, nada pasa. Ey, no tin nada, no tin nada. Noticia internacional, Colombia ta riba abou, paso hasta e president di Colombia ta amigo dje guy aki, nan tabata buli cune den su avion, etcetera. Yen di cos ta pasando, pero pa mep, no tin nada. No tin nada. E guy a entrega su mes den man di husticia, ta bashando bou, etc. Pero aki na Aruba, segun mep, ey ta koy loko, no tin nada. Ami ta kòrda un biaha, no? Habia un guy, gobernador di Guajira, a bin bishita Aruba. Anto e tempo Mike Eman tabata Prome Minister. Komo gobernador di Colombia, el a hasi un bishita ofisial djis un rato na Bestuurskantoor. Mi mes ta para ei fo e momento ei. Despues el a bai. Despues un par di luna. Nan a kumsa persiguié riba sierto konan e yama Kiko Gomez. Mi ta lubida nunka mas. Awel, lei mi sa bo no. Mep a borda lunas i lunas rònt di e gobernador Kiko Gomez di Guajira ku Mike Eman ku el a bishitá djis un rato tin ta envolví den e kaso. Besaril tabata bati seka. Gilfred Besaril. Ami ta bai konferensia di mep dos be pa siman pa kubri nan nan konferensia. Besaril tabata bati i bati ke ko di Kiko Gomez. Tur ora asta e ta bisa, Kiko ta Kiko ku Kiko. I ta lubida e kon ei. Anto kòrda bon, un bishita el a hasi kinan. Anto e ora ei nan a pasó el a bishitá, por ta el a bishitá mas hende kinan tambe. Anto e ora ei nan a keda bati riba dje ku Mike Eman tambe ta envolví ku Kiko Gomez. Mi ta lubida e kon mas. Awor ku nan ta koy e guy aki ta bai. E koki ta notisia internashonal pasobra e president di Colombia ta amigu dje hendenan aki. Nan tabata bula por nada den su avion. Nan a haya e avion ku kuachen kili koka na San Andres. E guy aki a bai entrega su mes na DEA. Pero pa mep no tin nada. I anos a hasi uso di nan helikòpter. E kompania ku e persona aki Ora ku el a sinti e hit, el a hala afó for dje kompania, pero tabata lat, pasobra ya tabata lat kaba. Esaki ta imágennan dje avion kargá ku droga. Anto aki, segun mep, no tin nada! No tin nada! Awel, laga nos skucha Rocco ta defendé e helikòpter ku asta polis a bisa ku anos no ke hasi uso dje helikòpter pasobra nos no ta narkokomplasiente. Plaka di Kuerpo Polisial di Aruba, plaka di pueblo, nos no por kohe Anto duna narcotraficantenan pa asina nan sigui cu nan bida. Nos placa di belasting no por bay bira placa pa narcotraficante. Awel, laga nos scucha un rato kico con Rocco ta defende e asunto aki. Ta asina cu awe mi a bin Parlamento pa brinda informacion. Mi kier cuminsa na accentua un rato cu ta riba mi peticion nos a bin Parlamento awe, mirando tur e informacion cu ta circula. Djaluna nos a aclarea esaki durante conferencia di prensa y mesora mas puntra presidente di parlamento tambe pa mi por bin parlamento. Ta asina cu e dossier aki ta consisti di tres parti, si mi por yam'e asina. E prome parti ta full e proceso for di inicio pa yega na un helicopter, dus no a duna mas di diestres documento pa den tur transparencia por mustra exactamente con full e proceso aki a encamina. E di dos fase un rato tawata na fin di binti binti un, comienso di binti binti dos, pasobra n'e momento ey caba tawata tin cierto informacionnan ta circula y segun e contrato nos a puntra e compania n'e momento ey pa prueba cu nan ta in good standing, pasobra esey ta un di e. rekesitonan den e kontrato i nos a risibí tur e dokumentashon en kuestion for di nan na e momento ei, den kual tambe nan a mustra ku e persona na kual ta wòrdu referí awor aki den prensa ku lo a entregá su mes no ta forma parti di e kompania, nunka no ta doño i no ta akshonista. Esei ta fase dos i fase tres un rato ta e awor aki loke a kaba di bin sirkulá awor aki den media. Ta asina ku diesnuebe di desèmber atrobe mi persona a manda un karta pa e representante di e kompania kinan na Aruba, señor Gomez, i e a kontestá nos dia 20 den kual atrobe nan a provee tur dokumentashon, e dokumentashonnan di mas resien. Den cual ta prueba cu e papelnan di buena conducta, e papelnan di fiscalia, e papel, e un bes mas e registro pa loke ta e di Camara di Comercio, pa loke ta e accionistanan y e doñonan di e compania. Dus mi a ricibi basta pregunta tambe, tin tres pregunta cu mi lo mester bring back pa provee na Parlamento, tin di haber cu contractnan di 2014 pa loke ta trata helicopter y e suma exacto un rato di kico tur a wordo paga. Apesar ku e kontrakt a wòrdu poni na disponibilidat di Parlamento, e MB tambe, pero tot a tin ègt e pregunta un ratu kuantu ora eksaktamente e helikòpter a bula, kiko a wòrdu pagá. Dus esei ta informashon ku mi lo mester haña di Departamento di Finansas i nos lo bai pèrkurá pa Parlamento haña e informashon aki. Mi ta wak bèk riba un reunion informativo aki aya tot tin un par di komentario sin base di Parlamentario Dowers, pero últimamente nos ta tuma mas i mas nota si. Ku pa loke ta trata hustisia en todo kaso e ta papia kosnan ku no ta kuadra ku e realidat. Dus mi ta wak bek riba un bon reunion si. Un bon reunion! E avion solamente nan haye ku karga ku droga den meun kompania ku bosonan ta pump ku plaka. Aunke el a hala afó ultimo ora pasobra e stul a bira kayente, situashon a keinta p'e. Ante ora ei a bosonan basá riba esei boso disidí ku no, nos a dal bai ku e kompania, nos no ta wòri. Nos ta dal bai ku e kompania, e kontrato etsetera. Anto esaki ta e kompania ku ta bula helikòpter i na Aruba e tin ku bai kuida nos kosta ku tur e botonan ku ta drenta pasa bai ku droga etsetera etsetera. Siendo ku Kustwacht mes por hasi e trabounan aki pa nos i poniendo un helikòpter na nos disposishon. Esei te Rocco defendiendo helikòpter i plaka di Aruba ta bai pa narkotrafikantenan ku ta handle kompanianan di avion ke mene ora ei Gobierno di Aruba tambe bira narcocomplaciente. Prome cu mi sigui aki, pasobra tin mas di un lista di entrevista ki nan awe, mi kier a corda bo tambe, mi kier a manda un happy birthday pa e prinses di cas, Alexandra Pasquel Maduro. Alexandra Pasquel Maduro, e prinses di cas awe ta haci aña. Pabien di su mami, su papi, rumannan, especialmente di su casá, Rowalski, I demas famia Maduro Pasquel Marcano. Ke men hoy se bebe! Happy 31 aña awe Andra. Anto em tu kos bon. Tambe di bo mami Belinda tambe ta manda bo un pabien hopi hopi grandi awe. Pabien. Laga mi wak aki. Nan wak kon nos a bai fix e kos aki. Arthur Dowers tambe a disidí e ora ku e tambe ta bai tira dos jabs akinan pasobra bo mes sa Rocco ta defendé tur loke ta maldat. Anto e ora ei mester pon'é na na water pas un rato. Lei wak kiko Arthur Dowers tin di bisa den henter asuntu di helikòpter ku ta di un kompania i hendenan ku awor aki ta será na Merka pa motibu di narkotráfiko. Laga nos skucha Arthur Dowers. La nos a bikla ku no tin nada sekreto den reunion ki pasobra ku nos no a tende nada nobo, nos a tende loke ku minister a bini pa defende. Nos a tende kaba, loke si a bini dilanti ta ku nan a buta poko dokumento ter inzage i loke bo por konstatá den dokumentonan aki ta ku tabata un onderonsje ta tin. Ta tin un un zogenaamde openbare aanbesteding, un dado momento esaki a wòrdu kanselá, anto niun di e kompanianan ei a kalifiká segun nan meta bisa pa a hasi e Duna e servisio di helikòpter na Aruba, anto pa nos sorpresa bo ta bin konstatá ku esunnan ku no a kalifiká, despues nan a bai sera deal ku un di nan. For di kuminsamentu, vários persona den komunidat a denunsiá ku e deal aki no tabata un deal drechi, anto awor aki hende ta haña rason. Loke ta mas tristu ta ku na lugá ku gobièrnu ta transparente i ta saka tur e dokumentunan, laga pueblo mes mira kiko a tuma lugá, awe nan ke sensurá en feite pueblo i parlamento dor di bini ku e dokumentunan aki paden. Anto laga nan skondí den parlamento. Laga nos ta hopi kla ku otro ku e tipo di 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 forma di traha aki di e minister aki ta unu hopi lamentabel. E minister aki tin un style di tira piedra skonde man, gaña kos tambe. Mi a konstaté e ta gaña diferente kos awe ku mi tin bai vòlg awor aki nan ke ta papia den aki bon pa mi por kontest'el pasobra el a bin pretendé por ehèmpel aki den ku den nos tempu ta tin openbare aanbesteding pa proyekto por ehèmpel di kamera el a menshoná di KPA proyekto di kamera di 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 polis bo por puntra si bo ke kualke un di hendenan ku tabata forma parti di e e proseso e tempu aya a wòrdu hasi dor di KPA e ta yama e proyekto un frakaso ami no ta konsidera un frakaso pasobra nos a solushoná hopi krimen e tempu aya usando e e kameranan aki pero awe ke hasi komo si fuera ku esei ta un frakaso pasobra e loke bai lusi awor akinan e ta bin pretendé ku e proseso di openbare aanbesteding ku a tuma zogenaamde proseso di openbare aanbesteding ku a tuma lugá awor aki lo ta unu transparente ku ta totalmente mentira i mi ta ret'é pa e saka tur e dokumentonan ku el a tin den parlamento i nos lo bai tambe den un proseso pa haña e dokumentonan aki si mester bai korte lo bai korte Pasobra e documentonan aki mester bini pafó pa pueblo mira ta con gabinete Wever Croes, Oduber, Bikker a traha e tempo aya y sigur con a deal e helicopter aki. Anto mi ta kere un cos hopi importante pa realisa tambe ta cu nan ta bini pretende cierto cos. Nan bisa por ehempel cu e persona, ma tende den e siman cu el a bisa e persona ta marketing manager di e compania, awor aki a bira parce commercial manager, esun cu lo ta meti den droga. Pero abo a mira nomber di tur hendenan aki. Tur di nan tin mi ta mesun fam, bo mi sa si na Colombia tin hopi hopi fam meskos, pero en todo caso pa mi ta un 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 grupo di hende ku tabata hunto i un di nan ta meti den droga en todo caso, esun ku nos ta mira sinta na Aruba akinan ta esun ku ta meti den droga i nan ta bisa bo ku no e guy aki manera ku ta ta akinan e no a firma, ta un show. E ta laga bo kòrda Eagle LNG. Eagle LNG ta tin un show di firmamento, awor nan ta bisa ku e show tambe akinan. Ta tin ke meneer aki, anto ku ta otro hende a firma. Nan ta produsí un dokumento ku un otro señora ku segun mi mes un fam, òf en todo kaso un otro señora a firma, pero mi ta puntra mi mes kon por ta posibel ku bos ta tuma pueblo hasi di e forma ku bos ta tuma pueblo hasi kinan. Ke men nada nobo a bin afó, e helikòpter aki, e persona ku nos a mira kinan ku nan ta bisa awor ta show ta tin ku a firma ku nan ta metí den droga, anto nos a bisa esei ta na bis'ele. Nan ta bisa tambe awor di kinan ku e e investigashonnan di dea. Parse ku ta kosnan for di binti 21 kaba ku nan tabata na altura, nan ta atmití ku e persona ki lo ta metí den droga, ku nan lo hasi hasi pregunta segun nan na e kompania, e kompania lo a kontestá nan ku e persona ki no ta forma parti mas di e organisashon. Pero mi ta bisa e ora ei si bo tin un hende ka sinta ku boso tur huntu, bosnan a kome, bosnan a bebe huntu, anto ta un dealer di droga grandi, Dikon ora bosnan a sa esei boso no sali bisa pueblo? Dikon kuadro polisial ta nan ku un sorpresa ku nan mester ground e helikòpter pa nan bai hasi investigashon pa bin tende awor akinan ku e minister aki ta ta na altura di mas ku un aña kaba ku e persona aki lo ta sea e wòrdu investigá dan wèl metí den droga dan wèl detení pa dea. E kos aki ta un kos mi ta haña un bergonsoso ante e persona aki ke bin pretendé ku e lo ta un gran minister di hustisia pasobra ku segun e dor ku e ta polis e ta dominá tur teritorio di hustisia, mas ku tur otro hende, e ta mas sabí ku tur otro hende. Loke tin un kòrda hustisia tin un parti bèrdat ku ta polisial, un parti grandi di dje no ta polisial i segun mi e no ta ta gran polis tampoko pa e bin pretendé awe ku lo e sa tur kos over di kon ta manehá departamento di hustisia. Mi ta sumamente, ta bisa, desepshoná ku un persona ku mi mes a duna un sierto nomber di un sierto funshon den pasado, ku mi ta mira mira awor akinan ke kalidatnan ke tin pa tapa kos, pa skonde i pa gaña ta asina grandi ku mi ta puntra mi mes e ora ei kon por ta posibel ku un hende asina akinan por ta den un posishon asina aki sintá pasobra mi tin hopi duda riba e i mi ta bisa bosnan ku hopi sinseridat riba e integridat di e persona aki si bo tene kuenta e kantidat di mentirnan ku mi a tende bisa awe so den nos parlamento. Ya bo tin un bista completo ki nan ariba e asunto aki. Mientras tanto, segun, segun, e, segun Rockochon, Rockolicious, ya, segun Rockolicious, ta un doló bieu Arthur Dowers tin, e, e ke men ku, e ke, Rockochon ta men ku Arthur Dowers no ke aseptá su frakasonan komo minister di hustisia. Imagina bo. Esaki ta e frakaso. Pone Benny, pone. E frakaso ta di el a pone bo komo direktor di kia. E mester a laga bo veldwachter na KPA. Bo sa dikon mi ta bisa bo koki? Esaki ta e frakaso di e ke la nombra bo na kia. I mi ta bisa bo dikon tambe Rocco. Pasobra abo ta un homber ku a pasa den kuerpo polisial, bo ta un homber ku ta den mando di kuerpo polisial, no unda ku ta, no no straatdienst, un homber ku ta tuma desishon den kuerpo polisial. Man drechi di Dolfi. Juist. Kimen, bo tabata ta. Tambe direktor na Correctie Instituut Aruba, cual e mes a a pone binan, e a anuncia bo, e e a nombra bo einan como Minister di Husticia. Ten su coleganan ta sundrí. Ke men, pa bo comprende. El a pusha Anto, pa bo. e mas tristo ta cu awe abo ta Minister di Husticia, Cuerpo Policial na werki, un kia na werki. Cay den otro. Cualke cholo house ta miho cu prizon di Aruba. Pa bo comprende, anto abo ta na cabes. Abo ta na kabes awor aki di hustisia komo minister kaminda ku konan ku ta pegá kosnan ku abo a pasa dolor di kabes den na prizon pa falta di material pa motibu di mantenshon lugá na wèrki kuerpo polisial ku yen doló etc. Abo ta esun awor ku mester bin regla nan? Bo ta hasié komo minister di hustisia anto e ora ei dònder òp awor bo ke papia di frakaso di otro abo ta e frakaso abo ta e frakaso. Di e di husticia aki na Aruba y nos tin cu bisa bo. Pasobra abo traha un cura pa kia, te hawe nada. Cosnan ta na werki na kia, un tin un cura y waya, un tin nada. E schiettorennan un bo wordo usa pasobra nan ta total loss, casi cay den otro. Kico mas bo kier nos bisa bo? Kico mas bo kier nos bisa bo, meneer? Anto bo ke yama ku bisa ku otro ta rabia of otro ko paso e ta tin un e ta un frakaso Den den seis hustisia. aña di tempu el a bira hoofdinspecteur kaba i despues el a bai kia. Sali for di banki skol no ta hasi bo un polis. E ta un polis di hopi aña di experiencia ta bisa E bo. mi e di akuerdo nenan. Sali for di banki skol yega inspecteur no ta hasi bo un bon polis. Ami ta prefera e gainan ku a sali for di aspirant, Sali di kaya, kaya. ka tira klòp, haña sla den karnaval, anto despues bai bira inspecteur, despues krese yega te Ku na e eksperiencia ku me ku ku e tin. Pasobra hopi bia esun ku djis bai sali for havo, kolegio, VWO of ta havo, sali bai Apeldoorn, bira inspecteur bin, bo ta yega banki banki, bon tin experiencia kaya, bon conoce un fuente pa yuda bo den los op ni un zaak. Y ademas abo ta un hende cu ta comunica cu hende tampoco. Y riba dje pa bin. Pasobra ami conoce Riba dje pa. comisarionan y mi conoce inspectornan ca bin cu brother nan ta nan nan ta nan bro bo bo por pasa na un seis por nuebe pasobra nan ta papia ku e pueblo nan ta skucha e pueblo Bo no bo no hay chèns pa hasi politiewerk pasobra bo a yega namorá di bo hefe mesora bo a komprendé esei tambe ta mustra kon tipo di hende bo ta Enamorado bo a yega namorá di bo hefe anto ya bo a bira hoofdinspecteur i despues mundu pa su mundu pa robes esun ku tabata bo hefe mester a sakrifiká Su funshon di komisario, di alto komisario, pa abo bira ministro, anto ora bo bira ministro bo diborsi'é. Esei ta mustra ki tipo di hòmber bo ta, ruman. Esei ta mustra ki tipo di hende bo ta. Anto awe abo ke kuestioná tur otro hende. Kon ta bai, ruman? Den otro informe mi ke bisa si, tin un diskushon pisá riba asuntu ki di helikòpter. Ayera ta tin un reunion será, un besloten bijeenkomst, kaminda ku e parlamentarionan a topa ku e minister, e minister a bin, el a bisa nan, no, esaki ta e dossier ku mi a haña, wak akinan, esaki ta e dokumentonan ku mi a haña. Ora e parlamentario bisa, awel laga nos lesa e dokumentonan, no, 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 nan ta konfidensial. Pero Rocco Chong a splika ku ora el a bira minister, el a investigá henter e proseso, I e no haña nada malu ku e kompania. E no haña nada malu. Pero el a lat blijken si ku e no ta tei na momento ku e yu a nase. E no ta tei pa parto. Esei a duna mi di konosé ku Ròkòchòn ta skucha Enfoke tur mèrdia. Pasobra ta nos a bin ku e joke ei bisa ku e tata ta Andin Baker, e mama ta Evelyn Wever Croes i Ròkòchòn ta e padrastro pasobra el a bin ora ku e yu a nase kaba. El a tuma den un pakete. Asta esei el a menshoná parsialmente durante reunion den Staten ayera ku nos no tabat'ei físikamente, pero nos ta haña sa tur kos ku ta pasa den reunion. I loke ta resaltá ta ku henter e inisio di e forma pa yega na Sadi ta un asuntu ku e parlamentarionan ta haña kuestionabel. Nan ta bisa ku Andin Baker a nombra un komishon di tres persona, tres koordinador di dje. Nan a skucha dies of diesdos kompania interesá i òf ku a partisipá den un destaho. E tres miembro di komishon ta manda bisa Andin ku un kopia pa DWZ, Por fabor, no tuma niun di e diesdos aki pasobra niun di e hendenan aki no ta voldoet, niun ta kapas, niun no ta sirbi. Sa di memey. Anto e ora Andin Baker a kanselá e destaho públiko. Pasobra niun interesado no ta sirbi pa ofresé servisio di helikòpter na Aruba. Awor un di e miembronan di DSP a bai sinta ku Sadi, anto Sadi bin Aruba. I komo por arte de magia, e mes ta su abogado tambe. Awor, ora bo bisa A, bo tin ku bisa B. Einan e kos a kuminsá robes. I awe, ku e despues e kompania a kore ku e Restrepo i Restrepo kai den droga, nan ta bisa bo no por kulpa Sadi pa un un hende ku tabata nan direktor òf tabata nan ehekutivo i ku nan a saka afó en bo por kont'é mas, bo por hinka den dje. Ke men si bo no por bisa ku Sadi ta un problema awe, si ami tabata Ramon Arnhem, Lo bo bisa Rockochon, Scucha, ami no tabata korpschef, tabata Andrew Ho ta korpschef ora cu e koki keda cla. Pero ami no ta bay traha e compania aki a sabiendas con henter e koki a bay. E deal ki ta cuestionabel. E deal ki ta cuminda pa un bon onderzoek. Pasobra e ta hole un conflicto di interes for di start till finish. Di start te finish. Y mi ta bisa cu masha dolor di mi curason pasobra. Andin mi ta konsider'é masha bon amigu di mi i un hòmber ku kasi mi tin mi man den kandela p'e, pasobra mi konos'é den baina. Pero henter e koki di e koki no a bai bon. Awor si boso ke pa Patrick ku Speed bin sinta kinan bisa no, e gana aki ta nos amigu, anto e kos bai masha bon. No, tur hende kustumá ku Patrick ku Speed ta amigu di tur hende. Pero nos ta papiadó di bèrdat. Ora un kos no ta bon, nos tin ku bisa e kos no ta bon. Ante koki di e helikòpter na aña 2019. Bo bai riba 24 ora, bo ta bai haña full e relato. Nos a kritik'é na 2018, nos a kritik'é na 2019, nos a bisa ku tin kos no a bai bon. Na 2023 mi bin para ku mi pari mi kari palo bisa bo, no, e deal a bai hopi bon. Ta mi un opinion nos tin. Ku meimei tin hende ku nos tin amistat kuné, klaro, stima nan. Pero e kos no a bai bon. I nos tin ku bisa bo e kos no a bai bon pasobra e kos no a bai bon i Ròkòchòn no por prati gut awor. Awor e forma ku kon e kos a bai na 2019 mi por kulpa Ròkòchòn. Pero kon bo ta handle e awe ku bo ta keda pusha pa sigui traha ku Sadi a sabienda ku bo sa pasobra lat blijken hera den Staten ku henter e nasementu di e baby ki no a bai bon e ta si bo mede kulpabel no ruman. Pasobra bo ta drag kennis di konan ku no a kana bon i ku ta tin konflikto di interes. Pero bo ta keda push'é. Bo ta keda push'é. Wèl, e ora ta bin problema, ruman. Ta bai bin problema. Dus esaki ta, manera e e Facebook ta bisa na Kòrsou, einan nos ta awe. Einan nos ta. Nos tin un situashon kaminda ku henter e prosedura di helikòpter no a kana e kaminda korekto. Awor, no, ta avp, no, ta mep, ta por, ta ke. E no a kana e kaminda korekto. Anto nos tin ku bai fix e. I de paso mi ke bisa dos kos. Den henter e diskushon aki, ainda Andin Becker debe un splikashon ku Marina Real ta manda bis'é, Ruman, abo ke duna un miyon dòler un kompania kolombiano pa bin bula helikòpter na Aruba, pa ménos ke, skucha bon pueblo, pa ménos ke un miyon dòler ei, Nos, Marina Real, Ministerio di Defensa di Koninkrijk, di Hula, di Reino Hulandes, pasobra defensa no ta un Nederlandse aangelegenheid, defensa ta kai komo un Koninkrijk aangelegenheid. P'esei na Aruba nos no tin Ministro di Defensa, nos ta nos ta resortá bou di e Ministro di Defensa di Koninkrijk. Anto e ministerio ta bisa Andin pa menos ke un miyon dòler ei ku bo ku bo gang ta bai paga kolombiano, nos, Hulanda, ta pone un otro helikòpter di kustwacht stashoné na Sabaneta, anto nos ta sirbi Aruba i e region rònt di Aruba. Ki bo ta kere Andin Baker a bisa nan? Um-um. En ke tum'é. Despues Marina Real a bisa, awel ya ku bon ke helikòpter ku hòmber den dje, nos ta bai pone un drone pa bosnan, un drone grandi, no e drone manera Gleison ta bula kinan pa saka potrèt òf filma pa bintikuatro ora. Òf Richard Laclay ta bula tur Òf nos amigo Richard Laclay Chinchirinchi ta bula ora di aksident. E ta Òf Alex Ponson ora di kandela. Drone, eso bo ta pasando den tur e verdachtenamen aki. Drone grandi, no tin hende den dje, pero dronenan grandi ku ta bula pa ratonan largo, saka potrèt, filma i Dronnan ku ta dronnan patruyero, bo ta usa nan pa kore patruya. Marina Real ta bisa Aruba mi ta bin ku drone pa bo. Ta bula bai te Venezuela bin bek si bo ke. Andin Bikker a bisa nan no. Ke men mi amigo Bikker ta hopi amor bo ta tin p'e kompania kolombiano aki. Mi ta komprondé ku bo ta gusta kolombiano, bo ta kasá ku un, pero mi ke men bo amor pa Kolombia ta hopi grandi. Pasobra kòrda bon, bo a nenga bo a nenga helikòpter di Hulanda, bo a nenga drone di Hulanda, bo a nenga tur e helikòpternan di kompanianan rubiano ku kier a partisipá. Niun no ta sirbi. Ta e kolombiano aki so ta sirbi. Hasta esun ku ta tei kaba pa nenga. Esun ku ta tei kaba pa mi sa kuantu aña, ocho aña di Rudy Cruz, ba kore kuné, ba neng'é den e. Diripiente e ta ta bon tur e añanan pa bula pa polis, ora Andin Baker yega e no ta ni voldoet pa por partisipá den e destaho. Imaginá bo. Imaginá bo. I el a duna e mihó oferta tambe. Anto, awor bo a duna Sadi, ke men ora mi konta bo ful e storia. Kon e proseso a bai na inisio, e ora i mi ta spera bo por komprondé dikon awe nos asina preokupá kon e proseso ta na unda nos ta awe, kaminda ku tin un investigashon di Merka riba por lo ménos un di e ehekutivonan di Sadi i riba Sadi mes tambe, pasobra esei no e ta papia. Tur hende ta bisa, no, e guy ki ta traha mas na Sadi. No! Ministerio di Hustisia na Colombia, Fiscalia, ta investigando Sadi pasobra nan a bin haña ku e Petro, e president di Colombia, a kore kampaña ku Sadi i nunka a pag'é. Dus tin un resibo habrí pa Petro pa mester kuantu 100,000 dòler ku el a bula riba abou den avioneta ku ku helikòpter den kampaña i no a paga. Dus nan ta mir'é komo un donashon i e hòmber a bira president. Ke men tin dos investigashon andando, un na Colombia, un na Merka. Awor bo sigui ta pret, bo ta bay kere mi. Ayera Rocochon a bay den Staten, anto el a bay bisa nan, nan di ku nan si, pero e kompania ta bou di investigashon ke koni. Rocochon di ku nan no, mi tin konfirmashon ku e kompania no ta bou investigashon. Nan a bisa si, awel e ora ta kla no. E di si no, paso. Des, scucha bon Smit, despues cu el a manda carta pa KPA obliga nan pa trek in e KM, trek in e decision pa e helicopter ta niet inzetbaar, despues di e carta ey, el a saca un otro carta, Speed, bo sa pa ken? E no a saca pa e, pa, pa DEA na Merca, e no a saca pa Fiscalia na Colombia. El a saca e carta pa mi amigo Dello Gomez. El a puntra abogado Dello Gomez, cu ta abogado di Sadi. El a puntr'e, Ey, señor, señor Gomez, bo por confirma cu e compania no tin niun problema? Cu no tin nada riba dje? O ke bo kere Dello di bis'e? Bo ta kere Dello di manda bis'e, Si, no, e compania aki ta na werki, minister, e compania aki ta bende droga. No. Dello di cun'e, e ta den good, e ta den good standing. Anto ke karta di Dello Gomez lo bai hiba pa parlamento ayera. Ey no, Dello bisa ku tur kos ta bon. Ke men na modo di bisa no, si Milly ta rabia ku Patrick, anto ta puntra Speed su konseho. Mi ke men, kua skol mi mester a bai pa mi bai investiga, pa mi siña, pa mi por bisa bo ku Rocco bo ta fout bezig mi ruman. I mi ta bisa bosnan ku e helikòpter ki Rockolicious e ta bai reventá den bo skochi, ruman. Si bo no handle e bon, e ta bai rementá den bo skochi. Kòrda ku tin un prokurador general nobo i bo konosé e señora ku ta PG, pasobra e señora ki no tabata gusta bo na aña 2006. No laga mi kòrda bo, ta 2006, 2016, mi ta kòrda. No laga mi kòrda bo ken e señora ki su ròl ta ta tempu ayá. Ke men, ke men, den bon idioma di nos di kaya, nos lo bisa bo, wak bo kaya, bai suave. A bira un or mas dieseis minuut. Net bo ta bezig ku un hende ku bo tin pasa. No, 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 mi ta bezig kinan, pasobra tin mas hende ku a papia. Awor bo sa pasa Dowers, Dowers ta rabia. Mi tin gana di skucha, mi tin gana di skucha, pasobra nos a pasa Rocco kaba kinan ku ta Dowers, ki men ku Dowers ta. Bo ta pasa Rocco hopi. Prome Rocco ta ta bisa ku e ta papia ku 24 ora. Awor ku el a kuminsá papia ta eso bo ta pasa. Nos a pasa ken? Rocco. No duna muchu atenshon, ruman. No, di ku skuch'é bo. E ta wòri ku nos tòg. Awor, mira aki, si 24 ora no duna Rocco Alejos atenshon, Telaruba niun di otronan no ta dun'é, paso. Pasobra Joal lo duna instrukshon pa Evelyn bai promé. Evelyn so bai promé. Ke men. Pero laga nos skucha un ratu. Kiko ke men ku e dolor ku Dowers tin? Por ta bo tin yalurs riba Dowers pasobra nan ta konsiderá Dowers el el negro del WhatsApp. Ta un hòmber ku na kas su su serbèta ta bèrdè i e tin un sombré manera bruin asina El aki. negro del WhatsApp. Pero laga nos skuch'é un ratu, Rocco. Mi mester bisa, mi no sa kiko ta referí na dje, pasobra, pa ta honesto, mi no a wak señor Dowers ni wak den tur e dokumentashonnan. Adishonal riba e tópiko aki entre otro mi ta kòrda e tempu ei den Parlamento den e Komishon di Hustisia nos a reuní mas di ocho biaha entre otro riba e tópiko aki. Señor Dowers no a bin na ningun di e reunionnan ei. Awe kinan bo por wak e mapnan nos a pone mas di 30 dokumento na disponibilidat di Parlamento. Dowers no a lesa yun. Dus mi no ta komprondé kiko Dowers ta referí na dje pa ta onesto. Mi kier reakshoná riba algu otro tambe ku mi a skuch'é bisa den prensa ku e sifranan di kriminalidat loke nos a presentá ta manipulá. I mi ta esei hopi lamentabel pasobra na final di dia bo no ta ataká ami komo mandatario pasobra e sifranan aki mi a risibí di kuerpo polisial. Ken bo ta atakando un organisashon i bo ta purba di atachá e kredibilidat di e organisashon pasobra no ta minister di, minister a presentá e sifranan di kuerpo polisial. Dus mi no ta komprondé señor Dowers, el a stòp e kameranan, el a stòp, sorry, e helikòpter na 2014, el a destruí tur e radarnan, e kamera project ku e tabata enkargá kuné a tabata un frakaso total, nos tur ta kòrda kon esei a bai. Ke mi no ta komprondé kiko ta señor Dowers su doló, pero e mester ta djis kontento ku awor aki e ta ripará ku helikòpter ta ei bèk, radarnan ta funshoná manera debe ser. Camaranan ta wordo poni rond di Aruba y criminalidad ta bahando. Dus mi ta kere señor Dowers tin un dolor bieu y pesey e ta haci cierto remarkenan den prensa. Mi sa na cua cas bo ta biba of ta na unda bo ta biba pero bo mes a mira tur e grabacionnan. E laga mi bisa bo mesora prome cu bo haci un robes bisa un corobes. E no ta biba mas na Wayaca. No, e casa ta benta. Na kore kuné i na bai lag'é I na pasobra bai, pasobra el a bai ku tur kos, el a bai ku Scooter, ku el a bai tayó. asta ku e fòrkinan ku el a hiba di su kai su mama na Guayaca, el a bai ku tur kos, el a laga nada. Ta manera Julio Iglesias a tin un kantika ta ta yama El Divorcio, bai skuch'é. E ta bisa, Me llevó los platos, el caballo y hasta calcetines tur kos nan a bai kuné. Pero, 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 mester bisa tambe ku Rocco bo sa ku ayera tin un intento di atraco, nan a los bala, nan a bringa laga dos No, hende. please, Bo ta please. sa, no? No, na Aruba Bo no ta tin sa. atraco, Speed. Bo ta No, sa. no gaña e pueblo, Bo no. ta, bo ta sa tambe, Rocco, ku e e polisnan ta garando hende ku ta drentando yen kas di hopi hende, anto tur e grabashonnan t'ei. Mi por mustra bo un awor aki mes kon e hendenan ki ta kana, awor ki ta Tempo ya hopi homber ta horta. Bo ta homber y muher ta drenta Tur cas ta di hende horta. pa horta. Pa bo tin un bista mas o menos, no? Hasta e ladronnan a emansipá. Segun bo, bo papia malo di cifra pasobra bo ta, bo ta, bo ta insultando e departamento di cuerpo policial. No, shon. Abo ke hunga politiek, bo ke hunga. Mooi weer. Juist, bo ke hunga, bo ke hasi, bo ke hasi, kon ta bisa e politica, kon e. Avestruz. Bara, politica barata bo ke hasi. Avestruz tambe, hinka bo kabes den e buraco bo bo mira, pero e roca watch out, wak kaya, pasobra ora bo hinka bo kabes den e buraco, e atras ta keda abri, la grandi. Nan ta claba bo, ruman, ke men lo mai, lo mai, lo mai. Keda ku bo kar na laire i wak e realidad, Aruba mester mas seguridad. Benny, kai basa e video bo na mira, speed splika nan. Kon hende ta drentando un ta un ta video bieu no. Tur santo dia enfoke ta haña pa Wak osi, mira wak osi. mira kon hende ta drenta kai E hende aki. bon ta, e bon ta ku e persona aki ya kaba ta den man di hustisia. Esaki ta un di nan. Esaki Mira ta muher e ta, blond no? di Calabas. Esaki ta esun ku nan a gara ku nos a bai tambe ora di detenshon. Pasobra tin un tremendo team ta hasi un tremendo trabou no. E e e e Team wonen di in recherche. Brakendan di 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 enkabesá Acuérdate pa ke ta Carifo gaña Eh. un rol. Ta bon ke doi casa sali, si no shon la drenta horta. E ta I e dos tin un nan a kachó retene. chikito manera un kokobel ei tambe. Oh, bo, e ta manera e kachó di iba ei. Kokobel. Bla hasi desorden. Hasi desorden, tin kurpa bo wanta sla. Pero e ta hasi desorden si. I el a, el a, el a alertá tur hende. Mira kon e ta kana yanga bunita, kabel blond. Awel, esaki ta un di nan ròkò ku ta den man di hustisia tambe. Danki na e team di Robbie Marsden i su, i su. No danki i su na bo team. no, danki na Robbie Marsden I ku su su team. team. Danki na nan, na San Nicolas. Y asina nos por bisa cu mas team di recherche ta haciendo un tremendo trabou pa piki tur e rotzooinan cu tin ta canando rond. Anto abo ta bisa cu no, ah, criminalidad ta baha, no di nada, no tin nada Aruba, tur cos ta bon, tur cos ta bon, abo, nan ta, anyhow, dal bay Aruba. Nan ta, hasta na aeropuerto nan gara hende cu ta, cu a horta, nan ta gara nan, nan sali bay niun caminda. Esey te. Pero nos cu scucha un polis, nos ban scucha Alvin Molina. Alvin Molina ta ex hoofdinspecteur di polis, alto inspector di polis, Awe parlamentario. un guy cu tabata hefe di tur polis na San Nicolas, despues na trece playa el a bira hefe di districto Rijnstad, ke men ta un guy cu a studia tambe na Hulanda, un guy cu tabata un ex AT'er, guynan cu ta drenta cayende, rebenta porta bay paden, dus un polis cu conoce caya y conoce maneho. Awor mi ke puntra Meneer Molina. Kiko ta bo opinion riba henter e asunto di e Paso helikòpter aki? aparentemente segun mep no tur mepista bin ke mesun mesun fran, refran. Ku tin nada. Ku tin nada. Awor, mas skucha abo. Abo ku Pero un gai. Dea, notisia internashonal, tur kaminda tin notisia kos aki. Ku e helikòpter, ku ku e avion, ku e droga, ku restrepo, ku a kontakto ku a firma na 446 Aruba, kilo. etcetera. I na San Andres nan a haya avion kargá ku droga. Providencia. Presidente di Colombia tambe tabata den e avion. Ayi bula pa huntu ku nan den avion, no den avion ei ku nan a haya ku droga e momento ei, pero tambe a bula huntu ku e hendenan aki. Nan no a pak. Ei, Merka, Colombia, esaki ta noticia di dia. Pero na Aruba, segun mep, Nada. nada. Pero laga nos cu, pero ami tin confiansa den Alvin Molina. Ah, Homber wel. serio, inspecteur di polis, hoofdinspecteur, meneer Molina. Ban gamble riba cabay robes. Ban, laga mi tende prome, pasobra mi ta sigur cu e si ta bay bisa nos e co mane ke ta. Meneer Molina, papia cu nos, papia cu e pueblo. Importante pa bisa ta cu e helicopter ta un tools eigenlijk locual Cuerpo Policial ta usa pa combati criminalidad, pa yuda cu e opsporing. Y importante ta eigenlijk cu e helicopter djis un di e toolsnan. Anto e tools of e herment eigenlijk pa bisa un tiki oneerbiedig mas importante Ku kuerpo polisial tin ta e hendenan mes, no ta e polisnan mes. Anto den nan mester wòrdu invertí mas ainda den nan enseñansa, den nan rechtspositie, den nan material ku nan mester. Pero anto mi tin ku bisa tambe ku tin sierto korpschefnan ku a komprondé esei hopi bon. Dolfie Richardson por ehèmpel den su inrichtingsplan 2011 el a pone e énfasis riba e hendenan, anto e material ku e hendenan mester. E nos korpschef aktual, meneer Ramon Arnhem, tambe ta hasiendo un trabou ekselente pa ku esaki. Pero pa bin bek riba e helikòpter un rato, meskos ku kualke otro tools ku tin den kuerpo polisial, por ehèmpel e outonan òf e bròmernan, ta importante pa tene kuenta di mes ta ku ken, kua partner, Cuerpo Policial ta traha. Den e caso di autonan bijvoorbeeld Isuzu, Garage Central, pa e brommernan, George Cycle Rental. Mester haci un investigacion bon pa mira si e hendenan aki ta den bon standing, si e compania ta den bon standing, si nan no tin un record cerca Ministerio Publico. Y pa ya, vooral pa Land Aruba y specialmente pa Cuerpo Policial e ta importante pa nan ya keda deal cu hendenan cu ta husto, ku ta hasi nan komportá nan mes bon i pa e reportashon di, kon ta bisa, reputashon di kuerpo polisial tambe por keda bon. Den kaso di helikòpter ta un un kompania di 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 Venezuela, Sadi, anto nan tambe a pasa dor di e e screening aki rigorosamente, nan mester a overleg dokumentonan, Aruba tambe hasi su investigashon. E tempu ei no tawtin nada di obhete obhetá kontra e e kompania aki. Despues, en bèrdat, un di e hendenan ku ta trahadó di e kompania a haña su mes den aktonan penal. Anto ya, e ora outomátis ora bo skucha un kos asina, kinan tambe hustamente kuerpo polisial a bira misa mesora, Pakiko ta going on? Esaki nos mester investigá i wardando e resultado di esei, Korpschef a bisa tambe, Ey, hold on un rato ku e helikòpter. Te hoy ora e haña mas claridad. Wel, awe minister riba su mesun peticion a yega den parlamento y lo duna un splicacion mas uitgebreid ainda e historia, no solamente unda nos ta para awo, pero con helicopter a cuminsa, e proyecto helicopter a cuminsa na 2018, con a scoge pa e helicopter aki, con el a funciona. Tambe unda nos ta pará awor, e informashon ku a drenta ki e valides ta di e informashon aki. Foral Minister Chong komo un un eks polis, komo un rechercheur, sa hopi bon kon pa duna un valides na informashon, valides na e bron di e informashon. I lokual a bin na kla tur ku e persona ku ta riba e potret aki ta un trahadó di e di e kompania di Sadi aki. E no ta un persona ku ta un stakeholder, e no ta un persona ku ta doño, e no ta e hefe di e e kompania aki. Pa kolmo, un par di aña pasá e no ta ni un trahadó mas di e kompania aki. Dus wat dat betreft, e persona a bai den mal direkshon, ta malu of course, pero esei no per se ta duna un mal nòmber di e kompania ku ta trahando riba dje. I esei ta e parti ku el a bin, ku minister a bin parlamento p'e awe i esei a wòrdu hasi duidelijk. Asina ta rumannan. Asina a bai, esaki ta Alvin Molina, parlamentario di mep, ex hoofdinspecteur di polis na Warda di Oranjestad. E ta bisa cu e compania den good standing. Meneer Molina, bo tabata rechercheur. Bo ta comprende ke kabi pasa, meneer Molina? Bo ta comprende ki ba kabi papia e disparate ku ba kabi papia ei? Mi tin otro palabra pa us'é, ku tur respèt, meneer Molina. Ba, bo ta komprendé e kiko pa kai papia? Ku e kompania ta den good standing pasobra nan a puntra abogado di e kompania si e ta den good standing. Meneer Molina. Ke men mañan ku Dios ke tin un señora kinan na Demp a mafia un miyon florin. Of ta kasi un miyon florin. Un otro mafia tres miyon florin. Ayera den korte. Bo ke bin bisa mi, señor Molina, ku abo komo polis ta manda un karta pa abogado di akusadonan aki puntra nan, Ey, bo por bisa mi si nan ta den good standing? Kiko bo ta kere abogado ta bay kontestá bo? Klaro e ta den good standing, tòg? Ta desde ki dia bos ta puntra pushi ku piská? Ta Ministerio Públiko di Merka bo tin ku manda puntra, meneer Molina, kiko boso tin kontra Sadi? Of bo sta willing como land Aruba pa bay un guera cu Merca, nos partner economico mas importante, bay un guera cu Merca pa nos defende un amigo Colombiano cu nos ta duna un miyon dollar minimo pa aña di e placa di pagador di belasting. Pasobra nos no ke duna Mariniers Kazerne, nos no ke duna Hulanda, pasobra Hulanda ta mal hende, nos ta prefera Colombianonan. Anto awor ku e kolombianonan ta bo investigashon, awor ku e kolombianonan a resultá ku den avion nan ta transportá kokaina, 446 kilo di kokaina, awor nos tur ke laba man bisa no a kompania ta in good standing. Segun mi bo falta un skruf, meneer Molina. Ba skor malu aki, ba skor malu. Pero laga mi wak si mi por gamble mi plaka awor riba Miguel Manzur. Miguel Manzur di Akshon 21. E tambe tabata presente, claro, el a sigui reunion di cerca y Miguel Mansur ta conoci como un homber cu ta bisa e con mane cu mester ta. Ante en tin cabey na su lenga, boso en debe fabor a niun hende. Hopi partido debe por ta, pero en debe nan nada. Laga nos scucha Miguel Mansur. Generalisa loke a wordo bisa. Si mi por trece dilanti mi preguntanan y e prome pregunta cu mi tabata tin ta cu nos a wak cu ta tin un publieke aanbesteding caminda e compania a wordo descualifica. Despues a bin un RFI, un Request for Information, kaminda ministerio ta kis un par di kompania pa bin duna nan informashon i despues ta parse a base di konsehonan di advis di e kompania ku, dus e abogado ku ta representá e kompania i konsehero di minister nan a firma e kontrakt. Dus sigur kosnan hopi hopi straño a sosodé. Nos a puntra tambe bo por bai wak tur hende pueblo por bai buska den media, nos a kabi tende minister bisa ku E persona en cuestion nunca tabata aandeelhouder. Articulonan di Colombia di publicacionnan manera semana ta indica cu si, desde e tabata prome cu un cierto fecha e tabata aandeelhouder. No, e ministerio no tin ningun informacion si e aandeelhoudernan actual ta famia di e persona en cuestion. Nan no tin. E un dje cosnan cu ama pidi ta e registro, e shareholders registry, ken ta ta aandeelhouder desde cu e compania a wordo firma. Niun dje dokumentonan ei ta eksistí, nan mi no sa si nan tin nan. I tambe loke mi ta wak ku ta preokupante ta ku gobièrnu ta bai tras di loke e kompania, e informashon ku e kompania ta duna nan. Tur henter pueblo sa si bo ta trese kompania, si bo ta trese informashon pa banko den kualke tipo di compliance, nan ta pidi bo sertifikadonan ofisial di registro merkantil òf kos asina. Nada djesei a wòrdu entregá. Ta a base di loke e informashon ku e kompania ta brinda, gobièrnu ta bisa si. E kaso ta hopi dudoso, mas klaro bo no ta bai haña korupshon, nos no por wak ken a haña un finder's fee òf ken a risibí soborno, pero mas klaro di korupshon e no por ta. Si realmente e mancha kuminsá hopi promé ku esei, e mancha kuminsá kon e kontrakt a wòrdu otorgá. Dus un kompania ku ta wòrdu deskualifiká di e publike aanbesteding ta kaba ku e kontrakt. I sigur tin e falta di informashon ku gobièrnu a pidi di e kompania òf pidi e konfirmashon di informashon ku a wòrdu relatá na nan, sea ta un registro merkantil sertifiká. E e ta sorprendente ku asina poko kontrol, asina poko compliance ta wòrdu hasí ora ta toka kontraktnan milionario di parti di gobièrnu. Dus sigur, atrobe, si nos por haña e dosié ku a wòrdu presentá awe, Einan bo tin Openbare Ministerio tin su caso einanan. Dus realmente mi a haña e atrobe. Mi no a wak yu miembro di coalicion haci un pregunta, dus manera ta costumber nan ta interpreta nan rol di defende pueblo dor di bin defende gobierno. Ta oposicion realmente ta pushando riba e asunto aki y desafortunadamente ya, e ta loke e ta. Manera mi a bisa na cuminsamento esaki ta un intento patetico pa purba tapa corupcion den gabinete Wever-Croes uno. Lo tur e dokumentonan ku minister a presentá awe na parlamento e por kita nòmber i pone públikamente. Dus kiko dus bo por skrapa af e nòmber òf e por a sikiera laga e representantenan eligí di pueblo ku e dokumentonan. documentonan cu el a trece. Nan ta ter inzage, ta documentonan asina aki cu nos por blader door, despues e minister ta hiba y nos no ta haña bek. Dus nos no tin e bewijs y a base di e preguntanan cu nos a haci el, e mes no ta tin e bewijs pa defende ni e contract ni su ponencianan cu e persona aki nunca ta ta involucra den e compania. Al contrario, e articulonan publico di Colombia ta indica cu probablemente e tabata un aandeelhouder prome cu 2019. Bo ta papiando di di Cuerpo Policial di Aruba y Ministerio di Husticia di Aruba. E bo no por tuma at face value manera nan ta bisa loke e abogado dje compania ta bisa bo. Bo ta pidi algun comprobante, di manera di papia, di loke e informacion cu nan ta transmitiendo ta corecto. Esey no tin yun evidencia cu esey a sucede na ningun momento. Esei ta Miguel Manzur papiando tocante e asunto di helicopter di Accion 21 treciendo su puntonan dilanti. Shora nos ta bay continua pero nos tin mas informacion pa bo pero prome cu mi bay nan mi kier acorda bo cu ta bay ta na Aruba Lovella ok e ta bin for di Sint Maarten e tabata na Hulanda ku salanan yen e ta stand up comedy e ta un hende muhé i e ta el a rebentá salanan yen na Hulanda i tambe na Surnam mas ku diestres sala full bendí Lovella e ta bai ta na Aruba i Kòrsou i na Aruba ta bai ta dia Kuater di òktober, Auditorium di Kas di Kultura, sheto di mei di anochi, 75 florin pa entrada. Kas di Kultura ta kaminda ku abo por kumpra bo ticket. Wak pa abo tambe bin hari bai gol. E muhé aki ta loko brother. Ke men e ta bai rebentá Kas di Kultura tambe. Botanica Oro y Plata. Ta e ultimo weekend shownan, ultimo fin di siman di Baratillo. Anto nan ta bai ta habri awe, mañan djasabra y tambe djadomingo di dies or pa dos or. Djadomingo dies or di mainta pa dos or djatardi. Mañan djasabra ocho or pa seis or y tambe awe te cu seis or djatardi. Probecha e ultimo oranan, ultimo dianan di e remate total cu tin na Botanica Oro y Plata. Caminda bo ta haya bo sensia, bo belon, bo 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 imagennan cu bo ke cumpra na baratio. Nan mester caba cu full stock cu tin iden. 30 te ku 70% na Zuidstraat 6 patras di Wari Polis Bieu einan nan ta situá. Tambe mi kier akorda bo ariba The Impulse. Esaki ta e azeta di The Impulse, e azeta ku abo por usa pa massage, asta pa bo kushiná. Ta un azeta saludabel, orgániko, di Koko. Ke men yama nan 592 5257 si bo tin un negoshi i nan ta willing pa bende bo tambe e e azeta pa bo bende bo den bo negoshi. The Impulse Juices tambe ta ei pa bo. Esaki ta juice nan ku bo por haya na diferente kaminda na Aruba. E ginger lime, e ginger juice, e lemonade, e lemongrass iced tea, e tin hopi beneficio e juicenan aki tin. Juice di ginger aki, por ehempel, ta boost bo immuun systeem, por yuda alivia ora tin grip, por yuda bo pa dolor, tur esey ta The Impulse. Y corda riba e conferencia grandi, e Business Seminar, e di seis edicion, anto e ta bay ta dia 30 di september den Renaissance Convention Center, Porta ta habri ochor, e speaker, prome speaker ta kuminsá nuebe or di mainta i Aruba Business Seminar ku tambe ta konta ku e sosten di RBC i Fast Delivery pa e gran evento aki. Reserva bo ticket pa bo yena Superfood Plaza of tambe www.iaruba.com. I e won e e e e e. E homber aki tambe e stand up comedy di Marco Vuelve Aruba, El Poder de un Chisme ta salanan yen ta bay tin na Renaissance Convention Center dia prome di october. Reserva bo ticket tambe. Bay book bo ticket, busca bo ticket na bo ta haye na Superfood y Espiga de Oro. Eynan ta caminda cu bo por haye. Bo por WhatsApp tambe 592 5069 pa bo reserva bo mesa. Anto e siguiente accion di Limpi Limpi, Limpi Limpi, accion grandi di limpiesa ta dia shete di october den Frans Figaroa. Wak pa abo tambe reserva. Bo dia aki, shete di òktober, na Frans Figaroa na Noord, tuende ta bin di benta nan baki sushi separá den e bakinan grandi ku a ser poní einan pa e akshon di limpi limpi. Oxi Plus! Esaki ta loke bo tin ku bebe tur dia, dos mainta, dos atardi. Oxi Plus ta bon. Oxi Oxi Plus ta kontrolá tur loke ta bo kolesteròl, e triglicerides, etcetera, etcetera. En voor degenen die in Nederland wonen, Nos tine tambe e oxyplus punt nl en in Nederland kun je het ook krijgen, oké? Oxyplus. Ke men wak pa abo ku ta na Hulanda, na Aruba, den tur botika bo ta haye. Esei ta Oxyplus, loke ku abo tin ku bebe tur dia pa bo ta saludabel. Dos mainta, dos atardi, dos kapsul mainta, dos kapsul atardi. The Meeting Room. The Meeting Room ta keda den Dakota Shopping Paradise ku tin un parking lot i ta un lugá ku bo por tene reunionnan akomodando diesocho hende i hasi bo presentashon riba flat screen i bo por yama nan pa reservá na 560 6196. Bo ta haya kòfi por nada, otro tipo di kòfi, te sin límite. E parkeo amplio, wifi gratis y TV di 70 inch pa bo pone pa bo pone bo presentacion. Esey ta den meeting room. Yama nan y reserva. Spirito. Spirito ta un comedia dramatico, un comedia estilo di novela. E tin tur emocion cu bo ta reconoce di un novela cu su parti Humorístiko, e ta hiba bo na diesnuebe ochenta. E tin tenshon di pikardia, drama i komedia. E ta papia di un dia di un famia kaminda hopi sekreto ta wòrdu revelá. Abo no por pèrdè esaki. Den Kas di Kultura, 20 i 21 di òktober, shete ora i mei. Anto bo por tuma kontakto ku nan òf busk'é na Superfood Plaza Bookshop, na Superfood tambe, Plaza Bookshop i Kas di Kultura. Pa 35 florin bo tin bo teket i bo stul reservá. Partido Raiz, Partido Raiz tambe ta rifando un auto di coriente, un auto electrico, ta un fundraising, abo por cumpra un rifa di di Partido Raiz y bo tin chance di gana un auto 100% di coriente, 100% electrico. Y bo corda tambe cu e E e ta bai tin midiment di forsa. Strongest Man na Mumba. Ambiente ta kuminsá for di dia 29 di sèptèmber bai te ku promé di òktober, bròder. Sí, sí, sí! Hopi ambiente, hopi gritamentu, hopi adrenalina i ya bo sa, e hòmber di mas fuerte na Aruba, The Strongest Man na Mumba, kuminsando 29 di sèptèmber pa promé di òktober, ku hopi ambiente, wak bo bo no pèrdè. Mumba Beach presents The Strongest Man of Aruba. From September 29th to October 1st, international powerhouse athletes will compete for the desired title. Spectacular action on the beach with truck pull, atlas stone, keg throw, and much more. Every day it's party time with bucket specials, DJs, and on Saturday, Tsunami live on stage. From Friday, September 29th to October 1st, from 5 p.m. at Mumba Beach. Check out StrongestManAruba.com. Aruba's Strongest Man is made possible by Nagico, Dutch Marine Corps, Heineken, and Red Bull. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di mei di anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak e Spirito? No perdele! Kòrsou i Aruba, we gaan kwijt ku Luvella! Cuidai, komerá! Met uitverkochte zalen in Nederland en Suriname. Awor na Kòrsou i Aruba. We gaan ons misdragen daar. Kuater di òktober. Op Aruba. Seis i shete di òktober. Rakkeput mei mei. Kaarten kosten 75 gulden en verkrijgbaar op Aruba bij Cas di Cultura Aruba en op Curaçao bij Van den Tweel, 24 uur uit de muur, Mensing's Caminada en CaribbeanTicketShop.com. We gaan kwijt! Met Luvella. Oxi Plus a cunsa den mi bida dos aña pasa. Momento cu Oxi Plus a cunsa, mi a lanta fe riba cama bek, mi a haña mi bida bek. Tambe esta mi wowonan, mi a ripará e bista a bai bira hopi mas mihó. Sí mi ta recomendá Oxi Plus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. Oxi Plus Promotion na Botica Eagle, promé di òktober nuebe or di meinta. Bin haña bo 10% deskuento na kada kompra di Oxi Plus i pa miembro un speshal di 20% deskuento. Invitado espesial doño di e fábrika Ingeniero Inger Cruz ku ta bai parti 2000 samples gratis. Si bo ke pa bo famia ta den un super bon estado, wak pa bo usa Oxi Plus. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Prepare to transform your business and expand your knowledge at the 6th E Aruba Business Seminar, Saturday, September 30th at the Renaissance Convention Center. Learn from leading experts from the USA, including Amazon, the Marketing School, and more as they delve into the latest trends in social media marketing, artificial intelligence, entrepreneurship, and more. Secure your tickets at Superfood Plaza or online at e-aruba.com for just $75. Elevate your business, elevate your success at E Aruba 2023, happening Saturday, September 30th. Your gateway to innovation, collaboration, and growth. Fueled by RBC, Fast, Guardian Group, and Just Spark. A bira un or mas 44 minuut. Kedando un rato mas, masha kortiku riba e asuntu di e helikòpter aki. Mi ta wak na Colombia nan ta yam'é aeronarcoavioneta. Awor mi ke manda un par di kokinan pa mi amigunan di di politica, mi amigunan di wak e ulti juist e e mi amigunan Alvin Molina ku e gainan polisnan aki. Cu a bisa cu e compania den good standing. Meneer Molina check pa mi un medio di di Colombia di di Merca cu yama Voz, VOZ, Voz. Anto tin un noticia nan cu ta bisa, Colombian President Gustavo Petro and members of his party flew in a private plane with ties to a drug trafficking pilot arrested in Florida. Carlos Restrepo, part owner of Sadi, m'a pone kòrá pa bo pa bo lesa, part owner of Sadi, which provided the plane to Petro's cohort, was under investigation in the US after one of his planes was seized and cocaine with cocaine on a Caribbean island. Mi ke men di no, meneer Molina, konta ke Engels na skol, paso ta maneko bo por lesa ingles. Mi ta manda bo un otro kinan kaminda ku ku investigashon tumando lugá. Nos tin kontakto ku nos koleganan for di Colombia pasobra nos tin nos hendenan tur kaminda no. Esaki ta for di Colombia mes puntrando nos koleganan manda nos poko informashon pa nos por kompartí ku e pueblo di Aruba. Anto kinan bo ta mira. Nan ta bisa kinan Carlos Eduardo Restrepo Osorio, mas conocido como Caco, es el tolimense por el que políticos, incluyendo el presidente Gustavo Petro, empresarios y constructores no han podido dormir tranquilos desde hace varios días cuando se supo que se entregó a la justicia de los Estados Unidos, donde estaba siendo procesado por narcotráfico. Awor ta puntra den cambio, Pero quién, quién es este hombre que acapara la atención de medio Colombia y qué es lo que sabe? Asina nan ta puntra den e e corant Cambio. Y mi ta sigui lesa kinan ku nan ta bisa. Den un otro, den un otro pida si. El rey Midas Todo lo que se acercaron al hoy confesó narcotraficante se volvieron ricos. Así que bisa. Dentro de los socios de la empresa de Carlos Eduardo Restrepo Osorio aparecen constructores que hoy están aspirando a las elecciones del 29 de octubre de 2023 y que, y que tienen enormes fortunas. Inclusive en una de las mansiones de uno de los candidatos se han hecho fiestas con reconocidos cantantes nacionales que, se, que los lleva un polémico alcalde en ejercicio de un municipio tolimense. En esos encuentros han acudido personal de la fiscalía, pero también aparecen constructores que venden más rápido que otros sus proyectos de vivienda sin importar que los estén haciendo inclusive en lugares donde ni servicios públicos tienen. Que me mira con e negoshi aki ta drei con e homber aki tin tanto poder um, um, den e asunto aki cu un, e guy ki su, su, su trabou ta e ta, e ta deal hopi cu, cu politiconan, e ta cumpra politiconan, paga sèn bou mesa tur ko, pa e por haña loke ku e e ta interesá den dje. Esei ta su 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 kuki i awor ku el a bin Aruba el a haña un deal enorme. Kòrda bon, el a bin Aruba. El a bisa Aruba, ey mi tin un helikòpter mi ke mi ke trapa polis. Nan a chèk'e, nan a bis'é nò. I despues e nò a bira sí sin bai den un destaho públiko. Pero nos no mag bisa nada pasobra nan ta rabia. Pero nos lo sigui caso aki di cerca. Hendrik Tevreden, Hendrik Tevreden tabata rabia ayer. E tabata rabia pasobra el a sinti falta di presencia di Marisol Lopez Tromp, miembro di parlamento, y cu no a duna acto di presencia ayer na e reunion specifico aki di e helikòpter. Esaki ta e komentario di Hendrik Tevreden di mep relashoná ku e ousensia di Marisol Lopez Tromp ayera. Tur lokual ku e kaso a kana, tur esakinan ta registrá i mi ta kere esun ku a saka full e polémika aki, a trese kos ki full den un polémika, full e informashon aki den un lus negativo. Tabata señora Marisol Lopez Tromp cu tabata lider di fraccion di por, esun cu tabata representa señor Andin Bikker, esun cu tabata representa señor Otmar Oduber, e tabata lidera e fraccion einan di por y e tambe tabata den tur e comisionnan, mas di ocho comision, papel ta corta, di husticia, unda cu tur e preguntanan a wordo haci ariba e mesun topico aki di helicopter. Aki nan bo ta mira e presentielijst ke tabata presente den esakinan, pero awe e ta saka relato den prensa komo si fuera ke no sa nada kiko ta pasando. Anto awe dia di reunion unda ku minister ta bin duna un uiteenzetting pa rekapitulá tur e papelnan ku nos a wak kaba na 2019, e no ta presente. E ta manda señora Gon bin representá frakshon di mas, pero e ta keda for. Dikon? Pasobra e sa ku den e reunion akinan nos lo a rekapitulá tur e puntonan den komishon, tur e puntonan den reunion públiko i lag'el na bergwensa. Pero e ta skohe sí pa pone Aruba den un lus negativo internashonalmente pa un kompania sadi ku no tin nada di aber ku hustisia. Kompania sadi, ku ta e kompania ku ta lease e helikòpter na pais Aruba, no ta den e kaso. Pero si bo ta pone pais Aruba den un lus negativo asina ei, komo si fuera ku kompania Sadi ta un kompania awor aki ku ta tin di aber ku narkotrafiko, bo ta poniendo tambe pais Aruba den un lus negativo. Anto mi ta kere ku e tipo di politikanan aki tin di kambia, e tipo di politika aki tin ku stòp. Nos tin ku bira serio den forma ku nos ta informá pueblo i kon nos ta eduká tambe nos pueblo. I un ultimo punto mi ke mi ke remarká, awe mi a skucha Zowel Accion 21, zowel parlamentario independiente, zowel parlamentario Gunn, tur ta bisa si tin cosnan bon, cosnan malo den e contracto aki. Pero ningun di nan ta haci uso di nan derecho como parlamentario y bay na lop y pidi tur e documentonan, revisa nan, anto por hiba un keho na Ministerio Publico. E ta libertad di cada un pa por hacié. Nan por acudí, si nan no por, na un abogado pa yuda nan hacié. Es mas, e abogado di señor di den e caso aki nan cu ta representa Gomez ta amigo amigo di señora Lopez Trump. E por acudí cerca dje pa haci un ayudo, anto breuer e dje nana e por bay. entrega un keho na OM? Dikon nan no ta hasié? No, pero nan ta bin planta i i i mal notisia ki fosi den forma negativo pa krea duda ariba e kos akinan. Pero mas ainda, asta si bo no tin nada mes, ku bo no ke bai lòp mes, bo por bai OM entrega un keho. Esei por ser Tevreden, e miembro di parlamento di partido mep. Un otro miembro di mep, nos por hopi ku e mep por si, pero en todo caso, esei ta entrevistanan ku nan hasi ayer i ora nos hasi entrevista nos a pasa nan ta. Edgar Vrolijk ta rabia. E ta rabia, e ta rabia ku prensa, e ta rabia, e no ta kontento ku enfoke, e no ta kontento ku nos ta kritik'é. Ai Dios, e ta rabia, e ta manera un mucha muhé ku bakinipí. Señor Vrolijk, bo ke bai den politika, bo tin ku wanta kritika, ruman. Bo tin ku man up, bo tin ku wanta kritika. P'esei bo bai den politika. Nos ta paga bo salario. Dia ku bo ta traha pa sektor privá, dia bo tin bo meu negoshi, bo no ta dependé di plaka di pueblo, e ora bo no tin pueblo riba bo lomba. Pero tanten ku bo ta biba di plaka di pueblo, pasobra den sektor privá niun hende ke tuma bo, e ora bo tin ku wanta kritika di pueblo. Pasobra ta henter shen binti, shen dies i piko mil. Hendenan ku ta biba riba Aruba, ku ta paga belasting, ku ta aportá na e pais aki, pa bo por kobra, nos tur tin algu di bisa bo. Bo ta kore outo di pueblo, bo ta stür outo di pueblo, bo ta kobra salario di pueblo, bo ta bisti bachi ku pueblo ta duna bo kleding toelage. Anto bo no por bisa bo nada pasobra bo ta rabia? Laga nos skucha kiko ta e e vèrsje di di e chubato aki ku niun hende no ke. Niun hende ke, nos a bisa di kua stat, di kua siudat òf bario ta bin, nan ta yama nos bisa nos ku no ta bèrdat. Ke men e ta manera un hijo de nadie aki nan na Aruba. Edgar Vrolijk, kiko ta bo doló ku prensa? Laga nos skucha. Dus no ban brua tera, purba trese ko den un angulo negativo, señor Watts. Bo ta trata, mi ta wak bo dje ora ta trata di krea un angulo ku no ta korekto. Ku bo hasi un reunion públiko mes, ora bo wak e preguntanan polítiko ta bin di prensa. Ku ta hib'é den un otro direkshon, meskos awor ki tambe bo ta preguntanan polítiko mi ta yama nan, anto ku ta purba hib'é den un direkshon na komeniensia di oposishon, oke e oposishon ta bisa, no, nos mester ta prensa i bisa e kos ki prensa tambe tin un ròl hopi importante den esaki, unda ku e preguntanan mester dirigí al kaso riba e kaso aki. Den e kaso ki ta ta atrobe, mi ta bolbe reiterá atrobe, nos ta kunse nan, pasobra aki nan si ami mi bisa awor ke ñuenta kere mi tòg, tur hende ta bay kere oposishon pasobra nos ta guia nan e nan kaba. Dus ayera. Mi a haibo un rueda di prensa, te dia djawe nan saka nada dje kontenido di prensa ei. Nan a saka nan kuater preguntanan ku nan ta kier a hunga politik kuné. Anto esei mester kaba, pasobra si bo ke ta prensa en bèrdat, bo ta saka tambe kiko mi a bisa djeraft. Kon mi a splik'é den liñanan kòrtiku pa pueblo por sa tambe pa krea e ménos diskòrdia. Pero nò, bo ta laga e ruis, laga e problema, bo ta skucha solamente oposishon, anto di nos bo ta hasi joke ku nos. Anto esei mester por mas profeshonalismo tambe kon ta trese prensa dilanti. Danki. Bon, e ta asina wak. E minister a trobe mi ta reitera ayer tambe a bis'é, niun parlamentario no a hasi un petishon. E minister a pidi un besloten bijeenkomst, m'a skucha tambe e ultimo kos, nos señora Gon tambe a bolbe gaña trobe nana, pasobra e ta papia kos ku no mai papia tampoko, pero tòg mi ta referí riba dje. Ora señor Gon a bisa ku m'a habi reunion, ta klaro, e minister a pidi reunion, el a duna uiteenzetting, despues el a haya un ora i mei pa repesá un par di dokumento. Si e ta lesa slow, mi no por yuda. Si e ta un trage lezer, ami no por yuda. Dus, den e kaso lo haya un ora i mei pa studia papelnan i pa hasi un solo pregunta ku tabata ta, Minister, ma wak e kontrakt a kaba binti 24, kiko bo tin pensa e hasi? Dus, e ta yama. Entonces, esei ta e politika mas oro ki for ta sali manera leon, pero paden nan ta manera pushi. Ay Dios. Ta pasa pret si. Hey ruman, bo, bo ta rabia, ni bo yuna na cas no ta spanta ora bo zundra, brother. Imagina bo, bo ta sin bergüenza tambe, pasobra e auto di parlamento bo ta us'é pa cosnan personal. Aha, nos tin bo cookie pa bo ruman, bo a bay reunion di mep. Cu auto di parlamento, bo bay cu bo carioca. Bo bay cu bo carioca, pasobra bo no tin placa pa hinga gasolin. Bo ta comprende? Bo no hinga gasolin den dje, ni esey bo no ta haci. Bo ta laga, cu nos amigo di Goris en Nikina Staten? E gai bo, e gai chauffeur. Robert. Robert a bai na gasolin den auto di parlamento. Nos amigo Robert a bai tank e auto di parlamento, anto ke auto di parlamento ku gasolin di pueblo, ba bai ser di mep, bo bai papia di Raf, anto laga Brian afó tambe. Entonces mañan bo ta bin na Rudia bin pidi despensa. Bo mes manda Joali ku Luis Luna pa no lag'é drenta. Entonces mañan, ay no, e ta un misunderstanding. Tende ruman, ba bai ku auto di pueblo pa un kos privá. Nos a paga bo gasolin pa bo bai sede di mep. Anto e ora bo ta bira un sinbergwensa. Pasobra si bo tabata di kas pa trabou òf bo ta bai na un reunion di Staten, e ora bo por bisa ta un ko ofisial, bo ta bai ku outo ofisial. Pero bo ta keiro ku outo di Parlamento i pueblo ta bisa nos nan ta wak e outo para na supermerkado tambe. I na pelikula. Bo ta bai para e outo di Parlamento den e vak di president di Staten. Den oranan ku no tin reunion di parlamento ku bosonan no ta habrí, anto bo krusa e kaminda bo bai wak pelíkula. Pasobra bo ke paga ni aru parking. Bo karioka no tin airco bo kore ku bo kasá den? Papia ku nos. Bo ke paga gasolin pa bo karioka. Entre otro. Òf ora bo ta bai supermerkado pa bo produktonan bo keshi no smelt den outo òf bo manteka yega na azeta den su paki ora bo yega kas pasobra e ta hopi kalor. Ah, ta puntra nos ta puntra. Pasobra bo di ku e outo ta hopi bon, ta subi asera baha asera, bo karioka, pero bo ta kore ketu bai den e outo ku pueblo ta paga pa bo kosan privá. Sin brogensa. Gerlin Cruz tambe papia shornan. Gerlin Cruz tambe pafó tambe nos a skuch'é. El a duna su Esan like e share, no? su opinion riba e asunto aki di E reunion di e reunion relacion e reunion será relacioná cu helicopter. Nos ke corda bo si tin un or mas 57 minuut den purá bo di cu like en share no. Like en share e pagina di Facebook aki di unda nos ta treciendo e noticia di Enfoke pasobra tin premio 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 pa esunnan cu like en share. Pero laga nos scucha Gerlin Cruz. Señora Cruz conta nos con abo mes a haña reunion riba e helicopter aki di un compania cu nan ta investigando, Merca ta investiga pasobra Aparte di di transportá hende ku polis de bes en kuando ta transportá kokaina tambe. Konta nos. Laga mi kuminsá na bisa ku e reunion aki tabata meskos ku e helikòpter. Pregunta i kontestanan a keda den aire. Esei ta e simpel realidat. Pakiko mi ta bisa esaki? No ta solamente tin un sospechoso den e kaso aki, tin vários kosnan sospechoso den e kaso aki. Na momento ku gobièrnu di Aruba a saka un tender, un openbare aanbesteding, Bo tin rekisitonan ku bo ta pidi n'e kompanianan pa nan kumpli kuné. Di ripiente e konsehero dje minister ta manda un karta despues di a haya reakshon di algun kompania, djesun kompania si mi no ta ekiboká, e ta manda pidi Directie Wetgeving pa kanselá e proseso di e tender pasobra niun hende no a kumpli kompleto ku e rekisitonan. Dus awe mi a hasi e pregunta n'e minister ku den e tender aki bo ta wak kaba ku e kompania Sadi ta bin dilanti, anto nan no a cumpli cu e requisitonan pa nan pasa e tender. Pero despues nan ta saca un request for information, un RFI, unda e compania aki ta bolbe bin dilanti, anto e si e ta cualifica. Anto tin dos compania cu prome cune cu no ta cu ta cualifica, pero pa motibo cu helicopter segun mi ta situa na Venezuela of na Merca e no tawata E momento ei werkbaar pa nan, dus ri tòg nan ta na final di dia eskohé p'e kompania aki. Awor mi a hasi e pregunta na minister, Minister, duna nos e lista na promé instante di e rekisitonan ku nan no a kualifiká p'e den e promé prosedura, pero kiko a kambia ku den e segundo prosedura sí nan a kualifiká p'e? Aruba kier sa, pasobra kon por ta posibel, pasobra e ta krea un sospecho ku bo ta benefisiando un kompania pero ku ki motibu? Anto no tabata tin kontesta. Tabata tin ya indikashon ku tabata relatá por ehèmpel na e preis ku a wòrdu ofresí, pero no tabata solamente relatá na e preis, tabata tin vários rekisito mas. Ke men einan kaba nos tin ku puntra nos mes, pasobra awe laga mi ta reteirá den e parlamento aki e banda di gobièrnu mep rais no a hasi ningun pregunta na e minister, esei ta e trabou di kontrol ku nan ta hasiendo riba nan gobièrnu, pero alabes tambe bo tin parlamentario ku a hasi pregunta último siman aki ku e tempu ei tambe tabata miembro di parlamento i su i tabata parti di e gobernashon ku a hasi pregunta awo komo si fuera ku e trabou di kontrol lo mester a sosodé e tempu ei paso tin algu a bai fout obiamente òf tin tin kosa sospechoso ku ta mustra ku tabata tin faboritismo anto lokual ku nos tin ku awor aki wak no solamente e kaso en si pero den futuro tambe si ta asina nos ta faboresé kompanianan I ku ki motibu? Si en kaso tin faboritismo ta sosodé i si no tin faboritismo ta sosodé, mustra pueblo di Aruba pakiko a eskohé e kompania aki. Esei ta e realidat ku Aruba kier sa. Fuera di esaki nos tabata tin tambe statutonan ku a wòrdu presentá. Di e kompanianan di e kompania ora ku el a wòrdu dus opgericht, anto ta wòrdu bisá ku no e persona aki no tin nada djaber mas ku e kompania desde, si mi no ta ekiboká e fecha ta 23 di desèmber 2020 e no ta forma parti mas di e kompania. Pero tin relatonan ku a wòrdu tresí dilanti vários publikashon den e último tres kuater dianan unda ku e kompania en si mes ta deklará ku desde 2019 e no ta akshonista mas den e Kompania aki. Ke men prome kesei, awe no a trese ningun prueba ku e persona aki no tawata tin nada djaber ku e kompania. En todo kaso, tres luna despues ku el a stòp di traha pa e kompania, e persona aki haya su mes awor akinan ku un kaso ku nan ta investigá di 23 di mei 2021. Lokual ku ta importante pa Aruba den momento aki ta pa puntra nos mes ki tipo di korupshon òf posibel korupshon ta tumando lugá na momento ku e tipo di proyektonan aki ta bin dilanti. Pasobra no solamente tabata tin un komishon instituí unda ku e miembro di e komishon tabata konsehero e tempu ei di e minister i awe e konsehero ei ta abogado dje kompania. Anto bo ta puntra bo mes kon por ta posibel. Anto si gobièrnu ke papia di integridat i good governance, si esaki ta e manera ku nos tin ku trata ku e situashonnan na Aruba. Esei pues ta Gerlin Cruz, den e caso aki miembro di parlamento independiente y e tin, manera bo ta scucha, e tin un dolor ki nan basta bon cu e asunto aki di helicopter. Por ultimo, señora Aquanet Gon, cu ta di e fraccion di mas, e tambe tabata presente, awor y señor Vrolijk a critique. Anto na su salida nos a puntr'é e ori kon e mes a sigui e reunion aki di serka. Na palabra Aquanet Gun di frakshon di mas. Mi ta haña hopi lamentabel ta ku e presidente di parlamento no a ni konsiderá kiko tabata e postura di kada frakshon, pero e mes a indiká òf el a tuma e desishon ku no e ta bai hasiele ku e minister ta bai duna su uiteenzetting. Anto despues e ora ei nos ta haya espasio pa nos por a tuma nota di tur e dokumentashon. Mi tin ku bisa ku tabata masha poko tempu pa bo por profundisá. Dus nos frakshon sigur sigur nos lo bai entregá un petishon na e minister en kuestion pa asina nos por tin disposishon dje dokumentonan aki pa asina nos por wak mas detayadamente. Pasobra awor aki bo no tabata tin e espasio i bo no tabata tin e tempu sufisiente pa bo por a hasi esaki. Tambe banda di esaki mi a hasi e minister e pregunta pasobra loke mi a mira i mi ta kere otro koleganan tambe a elaborá riba esaki, na promé instante e kompania aki a keda deskualifiká, pero despues bo ta wak ku e kompania aki tòg ta esun ku pais Aruba disidí di bai en zee kuné. Pero e parti mas chistoso ta ku e promé aña, es desir na 2019, lo el a kosta pais Aruba un miyon 750.000 basá riba 40 ora, anto tabata tin un margen si a surpasá e 40 ora ei riba base mensual, 41 pa 60 ora, e ora ei lo tabata tin un suma adishonal di 3500 i 61 ora bai ariba, Esaki lo tabata tin un tarifa di ora di 3150. Nos fraccion a pidi pa haya for di e minister daadwerkelijk ki suma pais Aruba a paga te na e momento aki pa loke ta e lease di e helicopter di e compania Sadi. Loke a para bira custumber tambe cu ora cu bo tin sea ta un bijeenkomst bo tin, bo ta haya e parti di coalicion nan ta muisstil, nan a snoer nan boca. Anto di parti di oposicion ta haci pregunta. Den e caso aki e presidente di parlamento a dis purba di haya un clarificacion riba un fecha cu a keda duna di e dor di e mandatario cualki dia e convenio laboral cu e persona aki a termina. Anto esey tawata tur. Locual si tambe ta remarcabel mi tin pa bisa cu bo ta mira cu e señor Restrepo Osorio aki tawata e commercial manager, anto mi a haci e minister e pregunta den cuadro di kico el a sinta cu mandatario pa asina sea e ora ey e firmamento di e leasing no tawata esun original pasobra e persona cu a firma e contract tawata un señora Sonia Osorio, dus Ta sumamente hopi dudoso ku kisas por ta t'e kaso òf no t'e kaso, pero kisas tal bes nan tin un relashon familiar, anto lokual ku ta hopi straño ku e lista di akshonista ora ku pais Aruba disidí di bai. di bai den un relashon òf den un konvenio ku Sadi, esaki no ta konosí, minister no sa di esaki, el a keda di bin bèk ku esaki pa asina duna nos e informashon, pues for di otro fuentenan di informashon ta indiká ku e persona Restrepo ku awor aki a entregá su mes na DEA sí tabata akshonista di dicho kompania. Mientras tanto cu tin guera di helicopter ruman den Carnaval 62 nos gran amigo Richard Tatu cuando bo ta primera e coki caba. El a wak ta bin. El a mir'e ta bin. Anto el a los'e. Scuch'e, scuch'e. Sota bo! Zwai, zwai! Hende riba hende, helicopter den laira! Abo, Husho ambo adobo Carnaval 70, yo sa kiko ta bin. Sa kita aña, Carnaval 62. Ocho aña pasá. Ocho aña pasá, tatu cuando los e cosa aki caba. Ocho aña no, mas cu ocho aña. Osea tin dos aña sin carnaval. Sin carnaval. Ke men pa bo sa, carnaval, helicopter, esaki ta amas, ey tremendo, tremendo, tremendo. Koki ta pone bo move y kibri ambiente un tiki di tanto politik, tanto zundramento, etcetera, tapamento pa narcotrafico, placa di Aruba ta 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 nos a bira narco complaciente, etcetera, etcetera. Esey ta Aruba awe rumannan. Placa y pueblo pa narcotraficantenan. Pero esey te. Laga nos bay continua cu mas informe, shownan. Wante un rato ey, Benny. Nos bai kontinuá ku mas informe kordando bo un ratu si ku mañan mañan mainta shete ora i mei bo ta yega na Kampion bo ta haya bo champou pasobra e boto sardiña ta bai drenta ku jampou brother a papia ku nan kaba riba lama nan di kome ey nos ta drenta ora sol lo baha Ante ora y nos ta bin, nos tin poco jampou. Ke men mañan mainta shete ora y mei na Campeon bo jampou tei. Pero si bo ke pisca awe, bay busca bo pisca cora di plato, bo checheibi, bo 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 haya tambe si bo ke bo dorao mahi mahi. Tur esey na Campeon. Bay busca di bo, nan ta warda bi. Mañan prepara bo si bo ke jampou pa bo weekend, pa djasabra, djadomingo bo hasa bo jampou. Well, nan ta bay tine pa bo tambe. E primito pest control e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. No lubidá, Primito, 588 4000 ta e number di telefon pa asina bo tambe buska bo pa bo haya bo servisio ku nan tin kompleto pa bo. Nan tin un kiosko tambe ku nan por yuda bo ku nele. E restaurantnan di Wine and Dine ta keda. Pabou di di Cura di Aeropuerto, Surfside Beach Bar. Tambe bo por haya Ke Pasa Kinan di Wilhelminastraat, Café The Plaza. Banda di hotel bo ta haya Fishes and More, Salt and Pepper, Mumba, Hadi Curari. Tur e restaurantnan aki ta ei pa bo, pa bo pasa ratonan dushi y preparando tambe pa e Strongest Man, dia 29 banda di Mumba ei te cu prome di october. Dental Solution, bo ta buskando un klínika dental moderno pa asina regla, transformá bo smile ku smak, awal e ora ei bo tin ku bai na Dental Solution. Yama nan na 592 9398 òf 585 3255. Bo tambe ke smile? Bai Dental Solution, e klínika di mas moderno na Aruba. Ernesto Bermudez ta zorg pa bo dentadura manera mester ta. Airtec ta keda na Curiestraat dos. Bo mester di un airco? Airtec tin bo airco pa bo. Bai buska di bo na Airtec. Habri di djaluna pa djabierna, ocho pa diesdos, un pa cinco. Djasabra, ocho di mainta pa diesdos or di merdia, non-stop. Airtec, nan ta deliver tambe. Yama nan 583 9944. Daizuki, esei ta e airco. Anto bo bai na Apex na Barcadera, nan ta bende bo cement Apex, empaketá na Aruba, yená i e ta mas fresco ku tur cement ku ta bin. I tambe nan tin santo pa basha, santo pa pleister. Nan tin pa bo pavers. Nan tin tambe pa bo bloki di diferente tamaño. Tur esei na Apex. Nan mes ta deliver pa bo tambe. Post Aruba NV, Abo tin un negoshi? Bo ta buskando un servisio di bode ku proof of delivery ku entrega inmediato? Hasi uso di e servisio di kurir i bode di Post Aruba NV. Nan t'ei pa bo. Kòrda tambe riba Gloria, Gloria t'ei pa bo. Gloria, e fin di siman ki ta kaminda ku bo tin ku bai gosa ku bo amistatnan i tambe bo Bo famia, bo yunan, hiba nan na Stay and Play laga e muchanan hunga. Mainta trempan, bin saboria un koffie di Starbucks, un desayuno of un te. Tambe, na Gloria bo ta haya Let Us Eat, bo ta haya pizza pizza, perdon, y tambe bo ta haya ice cream, tur esey. E restaurantnan t'ey, bo ta haya PF Chang, dushi restaurant pa bo come den. Bo ta haya tambe Olive Garden. The Movies, Esaki ta e movie di mas moderno na Aruba, mas bunita, salanan amplio, stulnan komodo pa bo wak bo movie. Esei ta na Gloria. Fin di siman ki pasa ratonan dushi aya na Gloria. Un seis sinku ta e nomber di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente pa e proseso di drecha via seguro Bai mas rápido, danki na nan. Smart System Security, Bo mester di bo alarma, bo mester di bo kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi? No duda, yama awe, 588 4259. Problema ku dak di kas, dak di negoshi? Bo ke drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku bo dak di kas òf bo dak di negoshi? Awel e ora yama A to Z. A to Z ta handle esaki pa bo sin problema. Ati number di telefon, 741 48 10. Atco Heavy Equipment tin e servisio di heavy equipment pa hiba bo container di un lugar pa otro, pa rosa tereno ku nan ekiponan pisá, pa basha edifisio abou, demolition, i lanta tur sushi bai kuné. Parti di servisio Atco Heavy Equipment t'ei pa bo. Office Systems Aruba ta corda bo cu nan tin e Sit on This. Esaki ta un stoel di oficina cu bo por sinta oranan largo tur dia sin cu bo lomba ta wordo afecta. Nan tin un tremendo servicio, amabilidad, hopi bon servicio nan tin pa bo. P'esey yega cerca nos Na Frankrijkstraat dies ta Eagle y nos ta kla pa yuda bo cu e servicio cu e set on des y tur cos pa bo oficina, material cu bo mester, nos tine pa bo tambe. Nagico! Esaki ta seguro cu abo mester sigura bo propiedad, busca bo seguro di entiero, busca bo seguro di bo vehiculo, paso ora bo ta haci bo tin e seguro di bo vehiculo bo tin hopi beneficio cune. Nan no ta laga bo na pia si bo haya un flat tire. Si bateria baha, si bo sera bo yabi den auto y hopi cos mas. Ora bo hay accidente, nan ta yega cerca bo. Danki na e servicio di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat, banda di Eden Garden. Nan ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, accesorio pa bo auto, azeta pa bo auto, piesanan cu bo no por haya na Aruba pa pone bo auto core bek. Bo por haye tambe na CarQuest. Nos ta order e pa bo y nos ta manda e ora yega bo koe kore ta subi kaminda bek. Fast Ticket and Branch ta un lugar ku ta bende bo ticketnan pa bo bai biaha. Bo ta sinta y nan ta atende bo. Esei ta loke bo ke. Nada online pa bo bai perde pasenshi, despues ora bo ke hasi kambio bo no por. Ku Fast Ticket and Branch e servisio aki si t'ei. Bai book bo ticket pa bo bai biaha. Ok. Tambe mi ker a bisa bo ku Fest tin un avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Na mesun avion, nan no dependé di ningun hende. 588 06 40. Blossoms ta kaminda bo mester bai pa bo saboriá bo kuminda, bai den un grupo, sinta na e mesa, forma parti di e kushinamentu. Entretenimento, tur esei ta parti di loke Blossoms ta hasi ku bo. Bai bishitá nan un ratu. Awe, despues di sinkor, nan ta ei pa bo pa bo dinner. Eco Gas tin bo bòter di gas. Nan ta situá na Tanki Flip, e bòter chikitu. Bo ta pasa na drive-thru, anto bo ta haya bo bòter di gas. Bo ta paka e bòter na bentana, bai patras, Oswin Felipe ta sali ta karisiá bo bòter ku un paña así limpi, pon'é den outo, saka e bashí bai kuné. I abo ta bai trankil ku bo bòter di gas yen. na bo kas. Esei ta ku Ecogas. Yama nan 592 7292. Nos ta sigui ku mas informashon ku nos tin pa bo. Patrick, esaki ta kla kaba. Esaki ta kla kaba. Resientemente AZV ta tin bishita special aki di Colombia en un compania cu a haci un audit riba e cobransanan di hospital na Colombia ta manda pa AZV y nan kier a garantisa y sigura cu tur cos ta cana corecto osea cu locual AZV ta paga pa manda rubianonan òf manda aseguradonan di azv pa risibí tratamentu médiko avansá òf spesialisá na nos pais bisiña Colombia pa ta sigur ku nos ta pagando loke nos ta hañando. I azv a haña e resultado di e audit speshal aki resientemente. Ta asina kinan ku órgano ehekutivo di azv ta den e fase final di un destaho ku nos tin pa kontratá Klínikanan, hospitalnan na Colombia ora nos ta manda pashèntnan asegurado di azv pa Colombia. Mane bo sa òf ta bon pa nos informá, nos ta traha ku e klínikanan aki a base di un kontrakt, di loke ta bin un siklo di kontrakto nobo di dos aña. Den e kuadro ei, e último tres dianan nos ta tin serka nos aki na Aruba di bishita e kompania RCG Activa pa nos a diskutí mehorashonnan ku nos por bai bin kuné den e kontrakt nobo pa loke ta trata mas i mihó kontrol. RCG, RGC Activa no ta un kompania deskonosí pa nos. E ta un kompania ku nos ta trahando ya komo un sinku aña kaba ku nan. Nan ta hasi loke nos ta nos ta yama ouditoria di fakturashon. Kiko esaki ta? Na momento ku nos manda un pashènt a Colombia, e ta bai ku un ku su karta di di garantia den kual ta ta indiká pa ki tratamentu e ta bai i pa kuantu dia. Si e mester surpasá E dianan aki nan mester haya aprobacion for di Aruba. Si acaso mester bin testnan adicional cu no ta parti di e tratamento tambe nan mester haya aprobacion di Aruba. Na momento cu e pashent termina na Colombia y e bin bek Aruba, e hospital ta manda nos un factura. E factura no ta bin directamente Aruba, e factura ta bay na RGC. RGC ta cuminsa haci e auditoria. Uno ta check si e persona ta asegurado, ta check e. E kódigo pa kual nan ta kobra ta un kódigo ku nos a kontratá. Ta chèk tambe si e suma ku ta wòrdu kobrá ta suma ku a pakta den kontrakt. Despues ta bai mas den profundidat, ta bai wak por ehèmpel si pa kada si pa kada tratamentu òf akshonnan ku a tuma lugar den pa ku e pashènt tabata den e fechanan ku AZV a akordá. Si e no ta den e fechanan, e factura akinan ta wordo rechasa y e clinica of tin cu responde bek duna mas informacion of nos ta keda sin paga esaki. Despues di esey, ora cu nan a auditoria y nan a wak cu pa cada accion, pa cada tratamento Tin aprobacion di Aruba, e momento e factura ta wordo manda Aruba, anto e departamento di declaracion di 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 azv ta sigui cu e proceso pa percura pa e pago. Pues no ta asina cu no ta asina cu manera mi sa tende kisas ta wordo bisa cu clinicanan ta factura azv y azv ta ta paga, no. Azv no ta paga a ciega, azv tin un compania dedica na esaki cu hopi aña di experiencia den auditoria, anto nan ta ta auditor e e parti di e e facturanan akinan. RGC Activa es una compañía colombiana que lleva 20 años de experiencia en el sector salud, brindando soluciones con enfoque tecnológico para la auditoría de cuentas médicas a diferentes aseguradoras públicas y privadas y a en compañías que comercializan eh, una póliza de accidentes de tránsito en Colombia. Nosotros atendemos todas las eh, facturas que le son cobradas a estas compañías y procedemos a hacer labores de auditoría para determinar qué se debe pagar y qué definitivamente se debe rechazar. Nosotros hacemos una validación eh, de tarifas de acuerdo a los convenios que tienen pactadas las diferentes aseguradoras y compañías con las clínicas. También validamos la pertinencia médica, es decir, que los servicios que le presten a nuestros pacientes o a los pacientes sean adecuados frente al diagnóstico eh, que tienen y vigilamos la calidad en la prestación del servicio, que estos servicios se presenten con mucha oportunidad y con calidad de acuerdo a los protocolos médicos que se le aplica a cada uno de los pacientes. A través de indicadores y de seguimiento constante con las clínicas, nosotros podemos mejorar la eficiencia de la permanencia de los pacientes que se encuentran, bien sean hospitalizados o en tiempos de espera para acceder a algún tipo de servicio ambulatorio. E aña akinan nos a añadí un parti mas na e. kontrolnan. Ainkinan e pashèntnan ku ta hospitalisá nos ta kontrolá tambe si nan no a keda dianan sin ku no tabata nesesario. I si nos konstatá ku tin dianan òf e RGC konstatá ku tin dianan ku no tabata nesesario, pa motibu por ehèmpel nan a manda e pashènt pa pa bai Colombia un un fecha ku un sita ora e lega einan nan a posponé e sita paso mashin a kibra, dòkter a bai ku fakansia òf dòkter a bira malo anto e dianan ei tampoko no ta wòrdu kubrí. Entonces e aña kinan nos nos kuminsá ku esakinan. Ta kosnan nobo tambe ku ta bai bini e kontraktonan nobo. Nos nos ta bai ta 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 paga pa e estadia di nos aseguradonan ku ku ta pa un motibu ku ta fuera di nan alkanse i ku ta debí na e e klínika òf e e hospital, AZV no ta kubri e dianan ei mas tampoko. Entonces e tantu e e daggeldvergoeding komo tambe e dia na e na e hotel. Pues ta cambionan cu nos a delibera e ultimo dos dia akinan. Diferente departamento di di AZV cu e compania RCG, RGC, cu e meta pa den e proceso di negociacion cu ta cuminsa na final di october cu e e clinicanan, hospitalnan cu nos ta bay ta contrata, nos tin articulonan nobo cu ta bay ta pusha mas ainda riba e eficiencia y tambe ariba corto haci e estadia mas corto posibel y locual no ta na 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 no ta un un falta di di azv di e pashent cu e hospital ta carga tambe ta carga tambe e responsabilidad pa e extra dianan akinan. Pues esey nos tin e ultimo tres dia akinan e compania akinan el a reuni cu diferente departamentonan di azv cu ta encarga cu e parti di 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 Mandamentu di pashènt afó i di kobransa, a reuni tambe ku e hunta di komisario. Nos ta mira oportunidat nobo. Mi tin ku bisa ku pa ke aña akinan, por ehèmpel, e ouditoria a ke resultá ku tur lokual a wòrdu fakturá den e promé seis luna di e aña akinan, 2.2 por siento a wòrdu rechasá, dus no a wòrdu pagá pasobra no a kumpli ku e rekisitonan legal i ku e aprobashonnan legal ku nos a palabrá ku otro. Esei pues ta señor Edwin Jacobs, e ta director di AZV. Riba e auditoria ku tuma lugar riba e kuentanan ku AZV ta haña pa paga for di e klínikanan i òf hospitalnan di Colombia. Señor Jacobs, manera mi bisa un bia personalmente kaba, e pida kos ku bo tin ku tira un bista riba dje ta riba estadia. Einan segun mi tin un echamento di baina. Hende ta keda kla. Dokter ta bisa nan nan ta kla, e kompania di Colombia ku ta traha pa AZV ta bisa nan, no, trankilo, bo tin purá. Bo ta keda un siman mas promé ku bai Aruba. Bo ta keda un luna mas promé ku bai Aruba. Òf nan ta manda hende Colombia ku no tin sita ainda. Aunke ku AZV ta sigurá mi ku tanten ku e pashènt no tin sita, nan no ta bula. Constantemente nos ta haña rubiano cu ta bisa no, nan a yega Colombia, tin un siman, dies dia prome cu nan haña nan prome cita. Of nan ta yega bay e prome cita cu e sanger y despues tin cu wara masha hopi prome cu por mira un dokter. Ta con cu mi ke pa señor Jacobs haci un auditoria riba esey pa por mira cuanto es. E kuantu estadia ta i si estadia ta hustifiká. Nan ta laga hende keda muchu dia pasobra ta ta duna un impreshon manera un hende ta haña un kickback i nan òf te hòtèl ta keda kontentu ora ku bo rèk e estadia di e rubianonan mas ainda na Colombia. Por lo menos un siudat na Colombia ta tin un hòtèl danki na AZV nan a traha un tower èkstra traha un tower èkstra un hende a koroná tòg un hende ta koroná. Ku e pashèntnan di azv ku ta bai Colombia. Mi ta spera ku pronto nos ta por sigui pusha pa asina nos mehorá e hospital di Aruba, mehorá e hospital na Kòrsou, mehorá e hospital na Boneiru, pa asina nos por en bes di manda nos sostené e ekonomia kolombiano, nos kuminsá sostené nos propio ekonomia di nos islanan aki banda i nos mes yuda otro. Kurasoleño ta bin Aruba, yu di Kòrsou ta bin Aruba pa haña un tratamentu, rubiano ta bai Kòrsou pa haña tratamentu, e arubiano ta bai Boneiru pa haña otro tipo di tratamentu. Nos tin ku kuminsá mantené e sènki banda en bes di sak'é. I manera mi ta ripará ku aunke ku señor Jacobs a hasi un tremendo trabou pa baha e gastunan, ainda tin vèt pa kòrta na diferente parti unda ku esaki ta tumando lugá pa ku mandamentu di hende di Aruba pa Colombia. Kedando riba e parti médiko, nos ta hayando algun dia kaba yamadanan ku tin sierto kosnan ku no ta kanando bon riba dum. I esaki ta desperdisionan ku ta sali for di hospital. Hospital no tin kulpa di e kos aki. Anto mi ta mustra bo, nan ta bisa mi ta pata pati musca, un peliger, un peliger grandi. Esaki ta e restonan di entre otro sushinan cu ta sali di hospital acumula bou di e dak caminda ta tin incinerator. Aparentemente incinerator ta daña. Anto nan ta acumula. Aparentemente incinerator no ta funcionando, no por kima e sushinan di bo bali plas. Slip. Aha. Of bo bali plas of e mashinnan ku nan ta kos. Segun mi na Barcadera tambe tin toch? I na na Parkito Bos. Nan no por kima bestia morto i e sushinan tambe ku ta sali di hospital. E sushinan mediko ku mester wòrdu kima tampoko. Anto bo ta wak kon e muskanan ta drai dilanti di e dilanti di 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 yen kos ta sali drai dilanti kamera etsetera. Esaki ta imagen, esaki ta Esei ta muskanan pruebanan. ku ta para riba man ku pia di hende ku nan apuntá. Yo sa ku tin kalke enfermedat, anto e muski ta bira bai den parkita bòs, bai para riba riba hende ku ta biba den bario. Poko di nan a bisa nos kaba di e kos aki, Patrick, pero nan nan ke bisa nos ta unda. Awor ki nos hay un video for di un otro hende ku ta konfirmá ku loke wòrdu papiá, loke nan a informá nos ku nan no ke bisa ta na unda, pasobra nan a disidí ku nan ta bai aserká minister promé pa inform'é di dje. Awèl awor ki nos a haya un prueba di un otro hende ku ta mustra E rotzooi ku tin riba dump kaminda ku incinerator bo ta kòrda ku e machine di Bosch ei? Bolden en Lawson. Pero e ta E tin un kompania. E kompania pero e ta tin un nòmber. E no kòrda ku E incinerator ta un otro ko. Si. E ta e tabata un un e ta tin un machine pero anu awor ki nan a pone un incinerator ota kiko pero aparentemente incinerator no trahando. Mi no sa si ta pa falta di fuel si ta pa falta di gas òf ta kiko pero esaki ta loke tin riba dump. E ta ei, wak e, ata e pruebanan, sushi médiko, kosnan peligroso, probablemente por tin malesa den nan, yen di ko, ku no por yega den e mashin pa kima nan. Kachó tampoko, òf bestia morto tampoko, tampoko e sushinan, e lodo di e restonan ku e koni ku ta sali for di e mashinnan di RWZI. Un ròtzooi kompleto. Te men ban wak Kiko ta bai pasa ku e porkeria aki? Mi ta bai mand'é pa Ursel, pasobra aparentemente segun e persona ku a informá mi dos siman pasá, a bisa mi ku el a informá Ursel kaba di e asuntu aki, pero alsnog mi ta mand'é p'e pa e mes mira ki tur ta pasando aya na e rotzooi ku tin na dump na e momentunan aki. I ta por ta per realisá ku pa kada dia ku e mashin di incinerator aki ta dañá, pa kada dia ku e ta dañá, kon e sushi ta kumulá, i esaki ta un sushi peligroso. Kòrda bon, tur otro sushi ta bai otro kaminda pa prosesá, pero ta sushi di e, nan ta yama e slip, loke ta resta for bo bali plas ora nan purifiká awa etsetera, ta resta un pida ku no por. No por hasi nada kuné, nan ta bin kim'é i nan sushi médiko i bestia morto. Awor e tres koni ta keda akumulá obviamente i pa kada dia ku e mashin ta dañá e ta bira mas i manera bo ta mira ku e ta bin ku su muska, e ta bin ku tur esaki i e inkonbeniensia probablemente keda ta kuminsá holi stinki pa e bario ei ku a primintí ku a sera dump. Pero ata dump aki, ata dump ku boso di ku boso a sera. E pida ku bosnan mester a kabi handle af, bosnan no a handle af, i kere mi si bo no handle e af, e problema ta handle af abo. Ke men ta spera ku pronto esun di Selimar of esun ku ta handle dump por keda kla ku e proseso aki. Esaki ta video grabá awe, ke men fresco fresco. Fresco. Fresh fresh, ya bo sa, mas fresco bon por ye. Bon por ye. Shownan a bira dos or mas 30 Unda e ganador minuut. ta? E ganador, e Dos ganador. or i mei awe djabièrnè dia 22 di sèptèmber. Happy hour ta kuminsá. Nos mira kinan. Epa! Ata nan aki, ganadornan awe di Like and Share bin buska bo kaha di balashi, bo teken di Bingo Aruba, bo teken di Lotto pa awe i mañan ku Mini Mega Plus i Lotto 5, bo cupsnan di Trempan ku 24 ora, bo mousepad tambe. I tambe bin buska bo bo voucher tambe di Wendy's. Anto esnan ka gana a teki pa bo. Altagracia Luna! Altagracia Luna! Ta un ganador i e otro ta anuncia Pascal. Yamila Hooverskok Yamila Hooverskok ta e di dos ganador djawe den Like and Share di Enfoke. Zoutmanstraat 33, Yega! Si bo konosé Altagracia Luna, si bo konosé Yamila Hoovertskok, yama nan, whatsapp nan, manera Juancito Gil ta bisa, whatsapp, whatsapp un rato, bis'é mesora. ku nan ta ganador di e premionan di like and share awe na e Den Enfoke ku e Facebook page di 24 ora. Bin buska bo premio. Altagracia Luna, WhatsApp e bis'é. Yamila Hoevertskok, WhatsApp e bis'é. Bin buska bo kos, bin buska bo premio pasobra bo ta den wega pa loto, bo ta den wega pa bingo Aruba, bo tin bo serbes pa bo saboria e weekend aki, bo tin bo mousepad, bo tin bo voucher pa bo saboria un Wendy's i bo cups tambe pa bo dal refreská bo garganta ku loke bo ke den dje. Tur esei awe. Aruba danki, ate sunchi pa bo aki! Sunchi di fin di siman ho. Esaki ta un kos pa dresa, manera Nel ta bisa, Nel lo di bek, pa e dresa bo weekend. Ya bo sa. I pa e wanta te djaluna. Bai poko poko den trafiko, djaluna nos ta ei na e mesun ora i nos mesun emisora. Te djaluna.